Tabe asengenchi okuyaligania gocheko igwalingana lya Nyasaye tata oyo romuya oyo gwatorendire oyo twanchete oyo le kwabeira monaintwe nonyenkorwase obotuko bwaera oyo gwatwancheire twanyalie korera litukeriga tata bono tuyaliganirie asengenchi gocheko igwalingana lyao nigo twasabire ngomonene tigagwetera aseringana liga togochia kworokereria aseritukeriga linyare gotosesenia litoamaya naende linyare gotoigorera chinchera amone bisieri byaito ebyo bikorolekana kero kende shetani asiekire biamona sengencho ya bonsi abagochikolitegera lingane liga nigo nasabire goseni kwa bene gochase bare aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina lingana lyelituko lya rero nkorwa segetabu gya Saburi 15 tosome 10 goika 11 egetabu gya Saburi 15 tosome 10 goika 11 nige gokwana iga aye togo ntiga agwase abakure ose togo tiga omochenu o arore ogosareka aye no manyie enchera ekogenda asobogima asobosyo bwao noreo omogoko omonge nase ensemo yao yokolyo mboreo obwansu obuya goika kare na kare tigana inde nyare kumubaka tato yobeiro muya oyo nyancheire na inde nchikoli sangalingane liga yara to chikonga ninchawo chigokwana gochasa magimaito amalika ya tuasomire igagokwana ngaye togontiga ase agwo asaba kure amarikaya nigagototebya ngatata oyole tuegenire tato yole togokorera takunyara gototiga tonyare gosoa ase chimbera echiabakure Nyasaye nanyare gochicha anyare gototoria anyare gotoretero kobokiwa kero kende okuo totanyare kero kende kwebokia ntutweka abanyene amarikaya machenu gagokwana nga ayetogo ntiga oyo ntauti okomotebi Nyasaye ngaye tata namanyire nga togo ntiga agwase abakure ayeno chiche agero nyare komogo semeria ayeno nyare kongwenia ayeno nyare kongamaya nende bwo nyare gonsesenia amarika yega gototebya nga bonsi abamwegeniro monene tata takonyara kobatiga ase chimbera chiabakure tata nanyare kobaretero kobokiwa tata nanyare gochicha nainda nyare kumirana amonokogania kwabo amarikaya nigagototebya nga chimbera na chimbera nigo chikworo kimechando chimbera go chikworo kia amarwaire chimbera nigo chikworo kyoboremerwa naboigo amonogo chayo no gosekererwa ngaba mwegeniro monene Nyasaye nabarusia se chimbera chamarwaire nabarusia se chimbera kyoboremerwa naboiga nyare koba ogosemeria gwa kare na kare tata konyara kogotiga ayekero kindo komokorera Nyasaye sobwegenwa ayogotara se chinchera chobonene Nyasaye na chicha singincho yogogotoria na indanyare gokoretero gosemeria aserieta lya Yesu amarikaya machenu gagokwanega ngaye togontiga agwase abakure ose togotiga amochenu o asoe asogosareka Nyasaye toni gagotoliera chira ngaba bakomokorera aba bakomotunyana Nyasaye takonyara kobatiga basoasa makweria kare na kare Nyasaye nanyare kobatoria kurwasa makweria lya kabere nganonye nugokwa waitu kore tugokwa bono tayugo kwa kero kinde tuakwa korende nigo tuatimoka asoma wanene tuganyeteri tukoriri Krista koirana achago tobokia nabo iganyare gotogo semeria wa kare na kare nege kogera marika ya macheno gukwana ngaye tuguntiga omone none asaba kure ayetuguntiga asemechando tata gakubariera chira abakomokorero monene asobwegenwa ngereta kunyara kubatiga baramwe kose basekererwe emechando kero kendo rabe koba kugwetera se chinga kiechi nemechando ya matuka make ogosekererwe okore na kuno kwa matuka make okora amwa munugo chayo no kwa matuka make ayetene na mosemerie Nyasaye liegene lingana lya Nyasaye ngo chiare go kwama ya nigago kwana seringana lyaye ngereta kunyara gototiga asaba kure ta kunyara gototiga semechando Nyasaye lya
kero kende oboina botanyarete komugacha ira baritanyarete komugacha amatuka marika macheruga gukwananga ase amatuka atatu Yesu arenga soboina ama oboina bogatware mechando oboina bokarora bokongu ekiagera nigo bwa mugachete oyo bwata chinguru nigo bwa mugachete oyo bwatokobwa goikekero Yesu aboka korwa saba kure amarika macheruga gukwana ngoboina bukanyara konyoro gotimoka ekiagere go bwa bwate mechande menene asengincho bwa mugachete omotoria bw'abatoria bibiri gukwananga oboina bukarora obokongo bonene ekiagera bwa mugachete oyo tungite ebinto byonsi Nyasaye togokorera Nyasaye oyo bwatokobwa ekiagera nonye noboina mbwa bwate chinguru cyokomugacha amakweli tabwate chinguru cyokomomera Nyasaye akabwa makweli akabwa chinguru cyoboina hoikari tuko lya gatatu kaboka agatangasira makweli agatangasira oboina ingaye tobwate chinguru cyokoga cyomonene ninkintagete kogotebya abamwegenire Yesu Kristo ne Isaka babatimokire na indonye batimogeta somonene marika macheruga gukwana ngamakweli tabwate okobwasebare oboina tibo bwate okobwagukobagacha Nyasaye nanyare gocha gochikyo oboina aseri tukolya koirana nabo igoboina mbonyare ko bareta bonsi barikero kende bwahirete aserieta lya Yesu Kristo amariko macheruga gukwana nga litukolirya omonena koirana nachego chikia bajya kero kende chimbera chairete bajya machairete egere anyare go kobairania asenge ncho yogo chekomorototo monene bajya kogerante gete kobatebyega nonye nabarogia bantegererete onye kwalieto monto kimokene yonsi pikwaliete nuchago chikiwa onyare go kereta igo kanyako game kanyako manya ebimo kwalire onye kwalieto motwe onye kwalieto kogorogoso koboko gosekero kende gekuba gosomo gongo nuchago chikiwa onyare korete ebimo byonsi kwaliete ekyagera marika macheruga gukwana nga Nyasaye nachego chikia chimbera mona mache chinyare ko bareta bari chiairete nabo igonda inwa barogi bari muariete Nyasaye nache kuba chike munyare ko bareta igonga neta keire munyare ko limanyaringa neriga na inde muye ariganie asenge ncho yogo chiko bareta bajya kero kende muariete amarika macheruga gukwananga aba mwegeni ro monene amakweli tabwati chinguru asebare amakweli tabwati uko bwasebare Nyasaye nanyare ko batoria ko rwase chinguru cyamakweli Nyasaye nanyare ko basibora Nyasaye nanyare ko bamaya niga gukwana seringana liyaye ingere Nyasaye takunyara ko batiga abacenu baye asogosareka Nyasaye nanyare ko baretero gosesenya niga gukwana ngaba mwegeniro monene Nyasaye takunyara ko batiga asogosareka Nyasaye takunyara ko batiga semechando tata ko batiga soboremerwa tata ko batiga sekerero tata ko batiga samarwaire Nyasaye nanyare ko bamaya aserieta lya Yesu nakiyarenge buyayo ntegererete ayo mosauya yo mungino yo mugakorya ochicha sengencho yo komwege no monene ekiagero monene utolirire chira ingereta gototiga soboina ereta kunyara gototiga sogo sareka akero turanyare gochicha sare tonyare koryege naringana lyaye timenye tinga seri tukeria monene mambye yega ninki kero kendo semereti ngayawo bege togo semeria kwao ne kogo semeria kwa so monene ekiagera na so monene oka nogo sareka gotari no asomnya sayoka no boremerwa botari ninkintagete kogotebya Nyasaye bunantumira seri tukeriga ontumire nyare kogotebyega ngekerura nyare komwege na tata ngo cyare go koretero buya tata ngo cyare kogosesenya nda nyare go kwama yaye niga go kwana seri ngana lyaye ingereta kogotiga agwasaba kure nagiye kobera chetase orasaro asinge nchora sara renko mosaniyoye kaika saria iga korera ga koboria nga imwa mobeka barya barenga saria babo Marita na Mariamu basubati bamu abo bakomotebye ngo monene obeira sobo ina matukane na indo tyokire
Yesu tachieti koigwa ryabakwana tachieti koigwa tegera igoro yobotyoku akamanyanga oyo no mosani oye na inde bagasenge ncharo mosani onyasaye ama kweli tabwa cyokobwa ubu inamo bwati cinguru cyoko mugaca Biblia gukwana nga Yesu agatene na kanyara ko murangeria Lazaro soka Lazaro agasoka ubugiriye bitamba biri by'amakweli ninkintagete ko gotebya Lazaro akanyara kurene rigwo moyo asenge ncha mwegenete Yesu asenge ncha kwete kamwegenete Yesu igo ngaba bakure bamwegenete Yesu amakweli tabwa cyoko bwase bare rituko Yesu akoirana nanyare go cikya cimbera tinyare ko bareta bonsi abare cyirete aseriye taria Yesu Kristo tatoriyo bogeti Lazaro moyare go ikarero eretanya go cenchia nero ryorenke igoro ororero go ikakare na kare nakiyare ngaseri tukeriga onyare ko mwegeno yo tarigo cenchia onyare ko chicha yo tarigo sareka onyare ko mwegeno monene na tata na chiko gokorera ringana rijya asoboki mabwao timanyeti nganki kero kende kegane tigo kwa soboki mabwao kero kende abande amakimabo nigara senchera kitage gachomo ali chogo chigo sareka asenge ncho yamarwaire abande byasara byabo igo byetigo kwa abande meremo yabo nigerigere kwa lakini tata iganto miraseri tukeriga inyare ko botebye ngabonsi abaranyare ko mosemeryo monene tata nanyare ko baretero bogima ekyageraga gukwa naseringana ryaye ingere nero bogima ere nere nchera ekero turanyare go chichasare tunyare ko mwegena tata nanyare go toretero go semerya na indanyare ko rusyo go sareka ko rwasama gimaito niga gukwa naseringana ryaye ingaje numanye enchere kogenda se obogima nyakero toko bokorera Nyasaye tato tutago totiga tonyare go sirenchera ekyara go kwana ngaba mumanyire tibago sirenchera ere nere nchera ekene na obogima igonga ondebwe sipio mwegenire Yesu Kristo ojota konyara go sirenchera deba nekere mare deba n'umutinare deba n'umuko onde tayo ogochikomo bwato koboko anyare ko mworo kienchera ekiagera Yesu nere nchera na tata nanyare ko mura enchera ekogenda so ebitabya yebyo bonene igonga marika bacheru bagokwananga nyere Nyasaye nanyare gutomanye nchera onye koganeti Nyasaye nyare gukora asenchera yawo onye koganeti nchera ya nyare guchuru mono bonene bwa Nyasaye onye koganeti Nyasaye nyare kogosesenia kogosoka na kogosoa ninchu nyare kumwege no monene ekyara gukwana nga nere Nyasaye ogochigo tomanya igoro yechinchera cheito nero ryogo chigo tomanya nara ri shetani aroberi mamincha ya itobo sibwaito nero ryogo chigo tomanya nkeba bisaba aroberi mamincha ya ito nero ryogo chigo tomanya bunabantu ababisaba ito bakonya gutogamba no gutosareria marieta Nyasaye ngo cyari gukomanya iriba kagete ngabagamba bo bisitomanyeti Nyasaye chichabo tukoko monyerera kwetera sumu ikoyo mochanu okumanya ayosi kero kende bagamba kusibaro beri mamicha yawo igonga ingana ndiyo libese kanete mwanya bantara gambe yabo bisi Nyasaye tari manya ekiagera chinchera kya mwanya bantu oyo chimanyete Nyasaye igonga onye koganeti Nyasaye anyare gukomanyonsi ayikero kene no nye shetani arobeirie asenchera yawo ninchuo nyare kumwegena ninchuo nyare kuryegena ringana ryaye tata yago tokwanira seri tukeri amone mambieye nga aye no manyenchera ekogenda asobogima igonga chinchi enchera nero ekogenda asobogima ne chinchera nchiyo chikogenda sogo sareka tibwancha bosani onyare kogenda se chinchera chogo sareka chinchera chogo sareka ne chinchera chokonywa chinchera chobwenki chinchera chobo kayanyu chinchera choboroki chinchera chobo tomani chinchera kero kende chobo nyamesira echire chinchera chogo sareka chinchera chogo sasi meme wekano tari chinchera chiko mwanya sawo nene
lakini amarika materuga gukwana ngekero turanyare gochicha sare ere nanyare gotorase nchera yo gosesenia ere nanyare gotorase nchera yo mogoko enchera mono buya bwaje amono bonene bwaje karwa senchera yoroche etari komo nyasa bonene ekiagara marika materuga gukwana enchera nero ekororekana somonto nganentiya lakini yo moejo bwenchera yo na makweli abantu nigo banalite kwebalero boronge ase chinchera chiabo ase birenkereri byabo nasa makorabo lakini gontegete ko batemuna tata ntomire to baisa koba konarete kwebalero boronge ninjwa so monene amarika machonuga gukwananga ayo monene naje mweka oranyare komanya enchera ekogenda asobokima Nyasaye nere bwe koranyare gotomanya enchere kogenda sobogima ekiagere enchere kogenda sobogima toye manyeti bosacha tayo mukungu tayo nyemanyete borandi tayo muntu tayo manyete enchera yobogima otatiga bokaba nyemanyire enchera yobogima mbari bamwekenire Yesu Kristo kobo motoria imasaba gimabo naboko morandi Yesu buya lakini toye manyenchera naboko motereri Nyasaye buya lakini toye manyenchera nabokero kende okomokorera Nyasaye so okomokorera Nyasaye si nyumba yaye lakini toye manyenchera abaje abaranyare koye manyenchera mbari baranyare komokorera so bwegenwa na inde banyare komotunyana asenye nchoko ryo banene bwaye amarika macheru gukwananga asobosyo bwao noreo omagoko monge asobosyo bwa Nyasaye nore omogoko monge omogoko ogosesenya mono buya nigo turanyare ko banyora asobosyo bwa Nyasaye akero turanyare ko genda asobosyo bwa yatomurigererie tomurangerie Nyasaye nanyare go toretero omogoko Nyasaye nanyare go toretera maya ayekero kendo okorera seri tukeri ayegwasireri gwa mona bamwabo ayekero inukero kendo mugeneta monenero belyo yogo chikorusi abaminase chinkendo mocha kobaenia digo ntagete ko batebyega oyore muranyare kwegena anyare ko baretero gosemeria anyare ko baoboremu anyare ko batinya mariga kurwasa maisaino are michinta kana babora kana batakanwa no monene Nyasaye ogosemeria kwa Nyasaye tikongo gosemeria kwa manyabantu Amerika meteruga gukwana nga asobosyo bwao noreo omogoko omonge igonga asobosyo bwa Nyasaye nonya nomogokore onye koganetyo omogoko onye koganetyo omorembe onye koganetyo obwanchani onye koganeti kero kende obuya kurwaso monene ayayigani gagutuka tari yasemwanya abantu korenda somo nene ekero turanyare kogenda sari igagukwana nasensemo yao yokoryo mboro obwansu obuyago ikakare na kare ngasoko bako kukoryo kwa Nyasaye mboro obwansu bwakare na kare Nyasaye obekiro obwansu obekiro obuya amonogo sesenia asoko bako kwaye gokoryo igonga bajja baranyera libaga yoko basoko bako gokoryo kwa Nyasaye mbanyare kumira namo no buyabwaye mbanyare kumira namo no gosesenya kwaye mbanyare kumira namo no bwanchari bwa Nyasaye bajya baranyora libaga yoko basoko bako gokoryo kwa Nyasaye ekyagera nkoboko nkoro gokobe no koboko nkoro gokoryo igongo buya amogoko amonobosera digobora soko bako gokoryo kwa Nyasaye ito kurende ayara soko bako gokobe kwa Nyasaye ito kero namba ya kero kende bajya bataringe gokora yaboronge bajya bari gutara soko sarika mbaba soko bako gokobe lakini Nyasaye nanyare ko babeka asoko bako gokoryo bari baringe komokorera sobwegenwa na kiyarenge buya ayekero kendo ntegererete aseri tukeriga onyare ko murangeriye Nyasaye sobugima bwawo Nyasaye naganetie anyare gukobeka sobuya bwaye akobeka soko bako kwaye gokoryo ekyagera soko bako kwaye no gosendikore asoko bako kwaye no ebintu byonsibire timanye tinga ninkyokorya
na indi nkiuta gitenya sa nyare kogokorera tata iga ntumire nyare kogotebiega asoko bako kwaye gukorio na ebintu bya byonsibire asobo syo bwaye no buya amo no morembore amo no bonke bwanya sai bore bwobuya inchwa sare tunyare komokorera na tata na nyare gotosesenia tiga tosabe kongo ikomo erio bweringaneriga tato yoromuya na kobakire na ina koiro bonene bia mona senge ncho tato mone gwatonyoriri bageriga na inde tuanyari ko risangaringana ryao nigo nasabiringa tiga bonsi abanyari ko gwaringaneriga tato nyare ko basesenia timanye tingana ari babere bagoetera bande bagende tugoetera emechande menge bande bagende tugoetera marwaire oboremberwa okoramwa ogochaywa amonogo sekererwa tato monene nasabiringa monene onyare ko barusia ase chimbere chichamakweri chimbera chimechando amonogo sareka tato nyare ko bago semeria korengana buna bwanchete nasare yo musaoria omwana uri omugakori no munginoria tato monene ko bago chakari tuko tigaba chaka munogo seni kwao tugobu yabu abunyare ko basebare aserietaria Yesu tuasabire na kweyena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tigo mone na nyare ko basesenia mono na inda nyare ko bamaya nigo nkurandia mone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe kokogenda enchera ya Iranda chimita 500 chioka kurwa separa yeram onye komenye tange ni nchuo tonyare go sangamo tigo mone nyare ko gosenia amina. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togoikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurondera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Kiremambia yamatuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe togo chakeli iritukuri yao ase ogwansu tumere na manga koraganire uritukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena ki tiganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo moriger intura gotiga maiga imana tuno to ko vitamdi gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuriao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire
iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa spiritua sejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makori. Emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News, na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News, na sensemeli ya Twitter na vogoto tweet ase @Ndizi TV News. Inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yobotirano. Baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimore tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke. Utarasoka kunyumba mwao ni mambia yao nigera umchurigie imeja Ndizi TV. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Omwanjumuriro Ndizi TV nigo yanajigrense edekemo as jinze 12 chabona mambe kadukore na somorubiri bw'Ensakia litgoria Jumatatu ligia nyasaye nanda tuanjiri togo chaka igia somorubiri bw'Ensakia me ya Ndizi TV nero bwansumusi nakosemerwe wetu buna kwa bokirubia nande nigo kwa bwate weekend yale ngengia nande yale ngo entoereru nande bono tokwirali bageria beno kware na somorubiri bw'Ensakia bono mambe to chaka na ye iki uzo chaka na ri tukotoro sereli tukulia otumayana narali atige tukuri goro narali arasa magaseti yeri tuko liale robo igori tukure Jumatatu botambe nigo magani yagoja asistru to kwanra mangana siasa ni gebete inze kadugardia matuke meronge beri nata natotoka uche sobo chero bonne bu mwako yiga kaduro chebiombe aho bwendete kwirobiri kyombe kebo chero management IBC nigo kyararimna nigo kirobere tebene uche sobo chori obu bo igebiombe aho ntoroje buna nigo bwendete kwiyariga nibire kyombe kyoborendi igia bwenze ntwaroje abarai aho baukwana ntwaroje muri kibotamba se wisara yoburendi bweme kawate abuna nigo berobere tebono asokobeka emeroberio ya bene ntwaroje no nabali kibamangana roboti gutuna nigo berobere tebono gocha so gochore bonne bu mwaka oyigo na mange twakwarganeri asemambya bono no gosemerwete no kwabokire buya nonye kwaboka ko bwato gosukwana ko keigo nigo twakwarganeri asumuroberi bw'Ensakia bono mambya ekyagera onoro muroberi okorosera litkulia okorosera ikiao rinde okorobereri emeroberi yawe remia no gosemerwete muna nigo rebuya asumuroberi bw'Ensakia bono mambinyura naboko na kubwati umuroberi oyo asensemeri umutandao tonyora YouTube Ndizi TV News bago konyo achinga kina bogo to tweet @Ndizi TV News bage karengel kyani to kerend kineza kiretega wetira sena mbira seskini ayo rabo to tainga kikwa bokire nana kiroberi litkulia abuna botambe ni mate no mogusine getingi ngaini kyari yo bondi kyaga chembra ke gotugia so amwayo bokire mambya ochakirolio bondi obu elinde amanya go bonda kanyomba kaye aso nyomba mwae likogoroba ni mate na leno lituko lia daraja mbiri jiro ya daraja mbiri anena kabisa ba amugusi obokire ojira sensemeri okora obonchoreri litukurero aboroki wobo igongwiri na barasi skuru keroba kwire na elinde nande bachaka masoma abo keroba achase rusenge yeigi nande bono kwire na bala bayiboni go bandate gwe sunyora gwe sugoma kabisa ende banyaware bitogi bayiraniri abana ba skuru gona manga turaje kwanda somoroberi oyo ereli bagari abendo go kwariania asumurubiri bw'Ensakia eiwenka ende tuchaka manaye nantokora manaye go ikajisa to chiabona mambya Wakwariga kegima omwanchi omoligereria aseri tukerigari ya Jumatatu ase omorobelio iga bw'Ensakia bono mambya ngorenge buna kwabokire buyanya sawo wanchere kwanyare kwa bagokorera litukeriga nabo totomera ujumbe yago gwetera enambe yure se screen yago gabo ototabinga ikwabokire bo korunga iyo bwatereteke bagokiawo bono mambi nabo igo naboko tura abantu bande obatei baso ya somorobelio iga bw'Ensakia bono mambi nabo tonyara chinsemo kiri cha YouTube wetera Ndizi TV News asa abantu bari ba diaspora wose bare iskoyoro gongorwa gusi namakotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke amashabiki itoko ruchinsemo kiri cha diaspora rudia kwambuka ku ruchinsemo kiri cha Qatar ogokire bono mambi nwale imeyo morobele na rolingo mutangani kabisa gonturanga woko genda Ensakia imeyo morobele yiga bw'Ensakia igo amashabiki ito onsi pia semwabeta niko tokubaligania tokwera libagelira bene kubaligania
ime omoroberi iga bwensakia bono mambia eiwe ng'ani ntutobobate bona nintu chintereba chino korubona iga gwakachikoraga chinsa isato chia bono mambia igo nabo konyara kwa bakogototebi weekend yago ng'akiyerete mbuya kwabokire onye gokoira omwana ogwe skuru litkolia rero nabo konyara kwa bakogototebi ng'akibuya ariganetie anene mono buna obogima bwanyarire ko babogokonga eruse yega ng'aki abana banyarire ko bagotwara kwanyarire kwa kogosomia abana bago chimbwa chindonge rinde bakoira na eskuru banyara kwa bagotwara nabo igo chimbwa chindonge gochia saba alimu nabo igo gochia saba na bamwabo igo togo kwarigania bono mambia osoaso morobele bwensakia na mange twakwariganaire ngochitore gosoase chingazeti nabo igo tokumanye nare yanyare ko bakago korekana koruri tukore igoro goika bono iga bono mambia bo igo nabo to omogeni bwili tukoria rero ngosware ase studio na mange togochigokwanera igoro ya siasa chingakie chigaliberera ya siasa ligendete kwanekigwa abarwanereri bebirogo nigo bale ebirundo erinda kwanekibuna banyere kwa bakwenyorera obobui asobochorio bonene bogocha bo igo niga matukanyare ko bagako banyora igo nigo bale ebirundo wekera na chinsemo chinse nabo igo komanya abamenyi abechinse nara ibara chiko bakolera kibara chigoso asobogambi hongo kwarigania kegima omwancho muliyere babate nga mambo ni mengi masandio machache igamangana na mange tobwate chinsa na chichirato erere tokomanyi eretariane Fridah Kerubo Nanje Eliane buna bodambire terane Brighton Makori yore magaye kamera ne studio ende kwende kuna Mario gine chibicha go chira sinjira yabene nigakoro kwa John Kibati kuma jumuri genda go tumo jumbe ya tutenga kwa bogire na nakiro berdi iritiko liago asinjira yabene chitimu jeto Jones timu diaspora abakura wana Kennedy Gisemba nere ni go tokwari ni meyumuro berbi Ensakia bara sinse jisco bonds bara sinse Netherlands Singapore jinze ja Portugal kila sema berete ni go tokwere njira yabene kubarigania kermanda tukutubwate withira sense meli yemi tanda babara sense ito ya Kenya asiji county jite merongene na isano no ibeni gotokubarigania senjira ya bene bali bara sebisinga aho sense ito ya Kenya no bali bara sense ya Marsabit gotokubarigania sumurubere umobe amona intego ikomarira ndago tomo chumbe jino wetira senambe yera seskini ya utotenga kikwabokire na kirobere di litko liawe karodi ya Jumatatu ligi yali ngansu no nyobo kendu bole nigoto semerete bino kagasongo barakarumete no tabara kerwasoira sumurubere bwensa kebona mambi nigo konyora liberera litindi kabisa na ande lirira no nyensege kendete kwa rusimba kego diao gotwiriri bagari abana gokwari na somuro biliyo nyaroko bamo na intwe goika omwe kerongora so sense media check ndarana kambara byaba basoira somuro biliyo nigongonyora na Cyprian atuti niga soiri miyumro ya oteba no onde komo mbaka engoli narogokuno this Moses angwenyi Moses yagote abanije na soiri miyumro bili bwensa kebono mambia mbaka omwe mbya mogocha tenya saba seni twanyora boka na nyasaye na ande ndoje na mwaso irabwo no tole mbaka mwerio erikyo soro nera korukuru jinsemo chiri cha ekeombulitaro awate abaniko ndani kama kawaida Olina Jackson awate abananje no nde memoro beri bwensakia montiga maega tindiko tigo ikiagera Ndizi TV ni mambo yote ego tuchake lito asinjira endonke kabisa mtoto wa Chaki Nancy awate abana na soire na nje no nde kama kawaida kama kawa nigo tuyariganiti kuchia sobo chorio bonne krotugo chigo chora barai baralete magendero anene sorongo rwagusimbya mu mtoto wa Chaki Nancy ebirengerbya usaki kichana awate ananje na soiri meyomorobelio enkwaneli abafanyikazi bonse bandi Steve batebina na abaganeri eiki engia kwani abayabo saki na atebina nambya mono asogotoganeri eiki engia insaki kichana awate bano ali meyomorobelio obwensa kyabona mambe Thomas Busire awate bana nanje na onde monye ba no onde na inu kegimana abokiro bya bono ni gondo bereti kwenda sike bako kyane duka yane mbwate na nje nchaki litukuliana bya mono wana Ndizi TV mwenzi nyasaye tigaboseni aneti nyanjus awatana bwakiro bya timu Ensakia tenya saba konye na intu twabokiro bya nkwaneli abakubwati Edward Nyakera Edwin Nyangena Simeon Nyatuti na abanda awatana tigababoke tobe ime yumuroberi bwensakia bonmambie Samuel Nyamali nera awatano alime yumuroberi Dennis Yomoro ko jinsa majije nyamakoroto awataba no tolime yumuroberi bwensakia William Manasi nera awatano bokiro bya no alime yumuroberi bwensakia umwalimu Simeoni nera awataba osoireme yumuroberi umwalimu Simeoni ogeto ko jinsa majije Kenya agotabana nera osoireme yumuroberi yakerero beredi na ndego cha kama somo kose aborkiwa ko igora chiskuru chirtukuro esira kimtai Junior
nera otebirina nori miyumuroberi ogwensakia bono mambia mbali baendete gutuma chuchumbe ane gwitira fan page ya Facebook yane ingoligereria ase Facebook page yane nindo chembaroro basoira somuroberi bensakia siproso pio korichinse checha Qatar agoteba ngabwakire buya nonde imeyumuroberi tingorusiororo baka omoelia Dennis Kenyanya korichinse chirichia Thika agoteba ngango baganeria litukoligia nonde meyumuroberi esimba nyaimo korichinse chirichia nyacheki agoteba komo baka omoelia Sara Mukera kurichinse machiricha South B agoteba nonde meyumuroberi tingomo cha kubeka Ensakia bono mambia tulifosa kwambuka kurichinse machiricha Masimba agoteba nga abantu bonsi baboke baso meyumuroberi bwensakia Jerry Ramson kurichinse machiricha Nyacheki agoteba nonde komo ndo chembia mugusasiria kuruga bwa studio agotembia mono Grace Mora kurichinse machiricha Thika agoteba nonde imeyumuroberi baka omoeria Sagana Philemon kurichinse machiricha Riasibo agoteba nonde imetingo mocha kubeka omorobere bwensakia bono mambia isoe ukimwa kurichinse machiricha ria isoe agoteba boka abantu bonsi omogusi mwensi mosoe imeyumuroberi Makilin kwambuka kurichinse machiricha Kawangware agoteba komo baka omoelio Anya basi kurichinse machiricha Nairobi agoteba abantu bonsi basoe imeyumuroberi bwensakia Ndizi TV nero obwansu bwomogusi Nabaigo Brian ongoba kurichinse machiricha Geteri agoteba ngoba ganeria litukori ya bono mambia omorobere bwensakia toganyete amagazeti mutomanye nare yanyare ko bakagokorekana Maranga Olo sabgi kurichinse machiricha rio chungo agoteba abantu bonsi pi onyemokobeka Ndizi TV timaitinga imorabeke Dorothy Monyenje Nyakiramba agoteba nga noare kurichinse machiricha Marani agoteba bantu bonsi beka Ndizi TV omoroberi Ensakia botorusia Sebastian Erastus agoteba komo baka omoelio Mkongojo Cyrus kurichinse machiricha Bosansa agoteba nonde na ngorigirire na my lovely wife no tore imeyumuroberi baka omoelio abuna banyare ko baba kuboka bono mambia imeyumuroberi bwensakia ase Facebook page yane Kennedy Gisemba hoyoro munyakiro witu kurichinse machiricha diaspora ndoje no atubwate asenjera yabene tugokera mono asa mashabiki reto nsimanda tubwate asensemo yemitanda wasimambi yaboniga taturasiomia senseme ndi studio tokwirana ni otokubairo ikasa magazeti elite ko rero igo toska Ndizi TV ubwansu bwomogusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichiri chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guciye se bari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bari chipakichis cha computer, web design,
video production na short courses oyuko manyamange kubwatikana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime ase namba enotibire isate enoti sano na ibire nabwo balikira liuko ase email yabo ya info@tenacioushablecollege.co.ke Facebook ni gokubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebyo ndi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ari mutungika kuri cyambere yategere naye goru ali enche bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkubwena yani nari kogenda on kiro monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumuroberio ona yaeteire nigo tugotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba na boigo muiroro ritukure Jumatano chinse sano nibere nigideke komunisano chia mogaso Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. A company ya Davies and Shackley. Bigo nande nigo to kware na senjera yabe nande mnambono kwegorere TV yao Ndizi TV ne rwanso musi moroberi Ensakia bono mambe chinga kito kwero ikasama gaseti yelitko uliale rekromba de gaseti ya The Standard nigo mbwate e gazeti ya Daily Nation ase gaseti ya The Standard lingana ali mwamu gose lingana li roborita ase gaseti yini goro yelchira chiri abaraye banyarire bakurwa gochi asaba Kenya anne bari bakuri yikiro kyo burayi bwense azumuri kibe gaseti ya The Standard niga muri kerete William Ruto amono
omuraibu kiama ODM Raila Odinga garachorde chibiche chiabo yo mara sensemo yokorio no yondara sensemo yokobekera aligite buna chipromise nyinge ngogosora chigokirania na koigora trillion chinyinge chiri Kenya bwate eriko kole miroberio kolenga no muri kiwega seti ni gamurikirte buna candidate ki gosino rio korie kerogora chikonyora chibese ngaya chikonyora chibese eriko ikirani chi project ne chira chiri arerera abakenya gocha sensemo yetu ya Kenya anene kero chibese chia Kenya jigosoa sugwakana madeni ne mesara y'abakuri mirimo abeserikali ekero ensi ya Kenya gendete gutwara ogusukwana ne deni enene yebwate kurwa sinzi kisiko ekero yanyarage ukabeso gusiri kabeso ligoro ebwate gocha sinzi yetu ya Kenya gomuri goseti namuri kirduna gati yabarai bari bakuriye ibirogo murayibo no murayibo ikyamagya UDA yoro makonyi murayibo ense Dr. William Ruto hamono murayibo ikyamagya ODM Raila Odinga uyo kuriye kero ekane gwetera somo bwas miuro moja ni gabore dibuna ingogose orachi konyora chibese ndanyaraka gukora chi project dosemiroberi erierobererie gochikokorera abakenya chira chiri alierera abakenya ekero arachorko murayo gatano bwense ya Kenya magana yo tuchunyariria sebeja gatano megaseti ne ya testana lebega sebeje yentangani nige morekerete ngaki umurai bwense uru Kenyatta abwate ndoto engia yoko leta obonjorori asensemo ya heriti go sensemo yobo jenu kolende obokurumi bogasoime bogatangana ime ase ndoti ya bwate bokerera bune miroberi tigiti korekana buya asense ito ya Kenya gondo jikuriye magana yo ase beji 10 ne motoriri naki obokurumi bwanyarite bogotangana go sebwagete hodi na gotangana ime ekero murayibu ensa bwate ndoto engia ase ensemeli yobonjorori bwabo chenu asense yeito ya Kenya muri gazeti na murekerete na kibono bari bakomo serikali asensemeri ya silanga abono banyarire bakomerana erigo kwanira imechande gedete kwene kiwa sensemeri nyiruna aba siriranga umbachete kwikasama gachamanene yense yugo state yense yo na goturbania nsemeyo ekero bakurira oburayo bobe bwense mugosa barayi benze yo ayu ni gotukunyarire ya sepechi ya ime yigasedi ya testanali ana sepechi gebere na kianda bwo muri kibuga seti namurekerete igoro na kyaba ibori bono batigirwe ase enchera batamanye dinga ibago gikoje karo giskuru kigoro ase tamwende ya kabire korenga no muri kibuga seti nigo bogima bokongete bogima bwa kongire abakenya nte kwirobero je sobo chore bonne abaro kiwango igoro bari giskuru ase litkolero bono nigo ya asumire abayibori oika ensinyo ekero chibese cyababorire inyorana eskuru ekero buri wa COVID-19 bwajita sense yitu ya Kenya kalenda ya masomo jajinje ekaro chitamwinye chigasibe kirase omwaka oyo migo bayiboli nigo bakorera monona tuachandikire ngogotokonya yintu chonyerera sepeji ya 14 gaseti ne ya testanda yunara airoberto asepeji entangani kabisa koneto chikogorgo chime toriri ase ubugale Ningoligerera egazeti ya Daily Nation ase page ntangani indoche ebichayo yokoranira ekirokyo baraibense wetera ekyamagia roots uyo manyikanta na Professor George Wajakoya abase omurikibwe gazeti yo anyareko bagakumurikira obugima bwaye korwa ase ekenyorokeria korwa kurugari estinse ya monchirichia Indangalasha ase county ya Kakamega nigo amanyikanta na oyo bwate egosari ase manifesto ya yanyatako bagakorwa yu alikoronera ekiro kyobara ibense asate betebuna nachikwane kibuno nyere kwa bakago simeka ekemeli Kenya sare asense ito ya Kenya nabo igo nachigutuga chingiti eyo korekana gutwara egosori ase abakenya buna bagoteba ase chinsemo chiri cha Nairobi nigamanyikante buna Wajakoya the 5th nabo igo ase chinsemo chiri cha Kakamega asabwire nigamanyikante tamanyikante buna yokoronera ekiro kyobara ibense niga amanyikante buna ereno mora ibense Wajakoya nigabwate emiaka 50 nomo neyemo ase bonoiga nigabwate abana batatu nabo igo nigo anyomete omu America tochikoligereria amangana ayubuno bugima bwaye kurugo kina kwaye kwabeire bakabonoiga aikire asa kurondera ekirgo kyobara ibwense tochikoligereria amangana ayo ase page ya kabere nabo igo page ya gatatu boiga ase page yentangani omurikibwe gazeti na murikerete
omokonyi bw'omurai bwense oyo omanyikanite buna Dr. William Ruto asanyarire ko bagakomochi omwambirani oya Raila Odinga asatebire buna amagani yali abwate nga ekiombe gia IBC kechikobwatya erira kwane kimuna banyere ko bagakora obochori asenchera yo bwasi ko naboigo obwene niganyare ko bagakoyatuterare naboigo ko muteire niganyare ko bagakorosani campaign nigabwenerete koendaka elinde atigere abantu babwate chinguru banyare ko bagosoa ase siasa naboigo nigo aganeti siasa chomorembe Waigo ACPJU yentangani ntoroche ebicha yo morai wense Uhuru Kenyatta abwaso morikiwe gazeti yo amorikirite buna nigo Uhuru anyare ko bakagwe sukia maega asatebete buna nere ugochikoere ligosoli atebeta gochikoere obogambi oyore Raila Odinga taranyara ko bagakorokana kumokonya asogokora chi campaign chaye kono niganyare ko bagakwengusa maega eyanyare ko bagakoleta amaboli amange ndochikoligereria amangana yo ase epeji ye kominemo waiga ase epeji yu yentangani mbamulikerete buna abayiboli banyare ko bagoika ensinyo chinga kechiga chiskuru cyanyare ko bachikoigora inyora ase etamo yega yakabere nigo yakabere chiwiki ikominenye bona nigo yanyate ko bagego skigumaiga abase bago chikonyara ko bakonyora bakobera ase abarukyo bago chikonyara ko bakobera ase skuru ase chiwiki ikomichioka ayuna mange ndichikoligerera egazeti yega ya Daily Nation aso wimemono Diga goite ndoto yane ya masomo oiro mosubati oyo mokuru wa sensemeri ya Kisumu ogote abuna ndoto ya enigo yarokanire ko yerigwa anene ekera bwato gosemeri ko gosoa as secondary go skuru ya secondary mosubati Josephine Atieno oyo bwate miaka 35 niga koreta matemwa yo mwaka wa era sigera skiri gia gatano gatatu akanyora max chimisato 55 na 5 kurende go ikabono taranyora lirube oseri ukuri kumurangiro che secondary bono muswati ni gate biruno otemire kwenda skuru awa kurende taranjiro muswati yo bwata abana 5 obwata abana 5 taranjiro gosoa se skuru bona sabuli bobotani wechem komurigere na kumwanjira nyaraka gosoa se secondary nere anyare ka kwenderi na masomo ayo takwa somero muswati yo nararia eteire anene krate gosoa se skuru ye secondary nabo ogosto nabo okoyeso masebechi anene krabanta bange hate abuno chira skuru chinyinge chi principal ni goji komosel na kumukani kuna yaya ere miaka yara chirta kwenda na masomo kono masomo ni gakorera na watena yaya tiga goita endoto yane yo kugendera na masomo asebechi akadani gemurekerete naki translation go sena kichibu kuchirijiri kira somunu bwe karja go somunu bwakero montoria ukwana buna intoba gusi nakionyarire ko konya ekalja na mangana ye family gote kwa somero mugano inga kiebuku yanyarire ko konya bari anene karo translated go chasimenu ninga kia konyire kalja na mangana yogo kinia obokoreri bo monene na bako yasoma as page ya kaniga seti ne ya testandard boigo ya seti yini morikirete no nyebuku yanyarite ko translated usiko jenji ko semenu emenu ni go sensemeli ya kirifi ya rekende na bantaba go tumbari kwende kanisa kolengana ni go bataranyora ibuku ya basumuntu yo bakoigwa konseme ya miambo Goodland ni sensemeli ya kirifi ni go ya rekende na bagaka bangi na bangi na mbali kwenda asisku kanisa kolengana ni go ibuku yitarari kwa sumuntu ya basabode buna ni go baburi na tiga enyareke go translated ndi banyara bakonyora amasomo ya ibuku ekarba kwenda sikanza boiga sebeji ya gatano ni murekete igoro ayigeza kwekamu gia teriki ekikere asensemeli ya Rift Valley ekikere ensemo ya bakarenji na kero kyo gitaranyora ibuku yabo buyasumunu weke teriki ya subtribe ye ensemeli ya karenji ni gyote abana barubu mbatagete gokonya gego toka ensemeli ya Figa County igeza kwegini okerekia subtribe ya bakarenji ni konene ni goba toka se county ya Figa ni goba tebena barubu mbatagete konyora ibuku yabo na barubu esomera nena baruni gabate abuna mbaranchiranwa osembara bali organized dance ya Kenya bana na baru negasakwe keroba ndete kolera mano na koboli aba Kenya serikali nyari kubanyura ase okorosi ebukweyo boyase bijata no moneri de murekerede igoro yabara ibali bakuriye birogo chira chiri balirira aba Kenya ase ense ya Kenya ni gobono muri kwega seti ya murekerede na gaigo se barachi kurus chibese barachi gukorera chira chiri balirira aba Kenya muri kwega seti boyona na murekerede murabiye kyamagyo
ODM Raila Odinga hamwe n'umurayi kiama kia UDA William Ruto ibo igoro mokonyi b'umurayi bwenze kulingana akegikana gochuteli ase ali barengete gochikorera bakenya ngamo Raila na nyaraka batabuna bakenya nene bari batari kwenyara ni bachikonyora na cash transfer yechiringi chiri busano nemo kiromotinyi muri gwa city akaboli ngai Raila arachikoru chibese bo igoro Raila na tete muna kire public school ni gochikonyora amasomo abosa nene go ikamba ke secondary muri gwa city uboni ngai gose barachikoru chibese ju chikokorera emangana ayu asense yeito ya Kenya bo igoro muri kiama gia UDA na tete igoro ya 100% NHIF cover gochesa ba Kenya muri kaboli ngai ndara chikoru sekero erengete buna nigera chikutumika chishiringi milioni 2 chini gutaisano 2 emangana na manka boreti abuta kwasomera igoro yechira chiri balieta ba Kenya na ninga kibacho ikerania ekero chibese chabuda sinze yetu ya Kenya niko kwenyora USBG ya gatano nemo gasetini ya Standard ingoligereria egazeti ya Daily Nation ase page ya kabere na bayo ya gatatu nigo umuriki bwe gazeti yo amurikeire oyo koronerekero kyo baraibense gwetera ikiama gia Roots Party oyo manikante na Professor George Wajakoya una obugima bwaye bwanyarire ko bakorwa obwana bwaye gwikabondo iga anyarire ko bagakorwanerera ekiruge kyo baraibense inyora Wajakoya niga akorwa ase county ya Kakamega ase chinsemo chiri gose ase kinyoro kilikia indagalasha ase batebire buna ekinyoro kyo gose chinsemo echo nigo chanyare ko bachigo tigumagega anene mono ase amagenderero korengana no muliki be gazeti ni ganyare ko bakagotani go butuki boro kire buna anonya ne chipara chiyaga chire ase chinsemo chiri nchiranyara ko bachiko be kunonya ne lami ekike yawo kire buna amagenderero ase chinsemo chiri ni ganyare ko bagakoba maega korende abo banyare ko bakoligerera Wajakoya kurubwana bwaye bunanyarire ko bakagukina nigo bagoteba no muntu ubwate amaroro gwikabona iganero orachikonyara ko bakagutoria ensi ya Kenya wetera emichando eri bagwetera bago nigo bagoteba buna asichinsemo chiricha Nairobi gose asichinsemo niga manyekanite nga Wajakoya the 5th barabuti bamumayiti buna oyo kuronerera ekirugo cy'uburayibwense nigo bamumanyiti buna erenere umurayibwense korwa asichinsemo chiri korende obwagachi nigo bogenderete ase ekinyoro kyabo abase bagotebuna Wajakoya niga agaseine kwagacha igaristobo niga abanyanyimbo banyare ko bakorokana ase kinyore ekyo anene mono ase enga ya Wajakoya babegete oborendi bwigoro mono anene mono chinga kechiga are ase chikambeni ayuna mangina bokwenyorera ase egazeti ya Daily Nation page ni ya kabere na boigo ya gatatu gingoso ase page ya kane nindoche ekyombe getenerete obochori ne chimbebe IEBC ekikiaganirie abaliki bamangana oeswana negati na boigo koene kibuna obochori obonene bwanyere ko bogokoreka asinchira yobwasio kuna boigo obone omonya Kerubo oyo tenenerete National Media Group niganyare ko bakagosaba abayaliki bamangana bane kibuna obwasio kumborororo anene mono esekera bakwirurukia matangazo yobochori mbanyara ko bakorarira ensemeyemo boiga sepeji yo ya kane nigo muliki we gazeti yanyare ko kumurikira engane yemo abo ase omo senator we county ya Tharaka Nithi hanyare ko bagako mochi oyo kuronerekero ky'uburayibwense Raila Odinga ase atebire bunanigo atagete umurayibwense Uhuru Kenyatta na boigo omokonyo ye William Ruto kwenda gusibwa asaba achita kabasoera ase kyombeke gose ase kigambero kerikia ICC rinde banyara ko babago ikigororo nigatebire buna Uhuru Kenyatta nigabone taligereri engane yo ekiagera Raila Odinga nigatagate banyara ko babago sibwa na boigo aire ekirugo ky'uburayibwense gotaka kwesomera umugano yo na bokoligereria page ya kane boigo page ye ya kane nigo emulikerete aba bishop kurichinsemo gose kurichikanisa chirichi ya Catholic nigo bano banyare ko babako momochi omurayibwense Uhuru Kenyatta na boigo omokonyo ye asichingwa na banyare ko bakoruterana eyo bagatebanga nigera chigoturubania omorembe nigo babwenete baikaransense okoigwana gotoke egati yabo erinde omorembe onyare ko bagokone kigwa ase ensi ya Kenya boigo ase page yo ya gatano nigo muliki bwe gazeti yo anyare ko bagakumurikira oyo korwanira ekirugo kyobo governor ase county ya Mombasa oyo manyekanite buna Mbuvi
Mbuvi Mike Songo yokabere umugavana we county ya Nairobi ase lietali ya gotigwisiko ase abarwandereri bali ekyombege IBC Kenyatta gostoki a list akanyara ko bakagotigwa ense waigo nigatebire buna nigatebire abasabire bali bakomasira na ekinange chikona cyari tukoria ijuma na boigo nigara chikoeneki obo bwiti banyara ko babagosika maiga ayo na mangera bo gwesomera ase page yo ya gatano. Inje tingange diruto oira iro nyarete kagote bakirare ngasense miria pomet na kerijo igagote abuna ere naruto nigo baigwana ne kurende nigo siasa yoko se difference baba nigere ya siasa anekra kiro ya makuri kiro kelikyo burai bwense nigo raira ayakwanta burit kuri gora karabali rete ira abantu bari kuri asensemo ya lift fare karate betebuna aise koiro bogambi asense aise koiro bogambi ko umura yo gatano bwense ya Kenya nigo jikone kuna aba Kenya bonse ngonyora bale egasi ngonyora bale ngonyora bara bokoreri buna aba Kenya igoni gaya kwanta semeri ya pometi tukurigoro ekarate tabuna inje tingange diruto nonye kare kingibini ya aba karenjini gose asensemeri ya Rift Valley adabuna inje ni onda chikokora emerobiro ya nebuje karumura nchore koba umurai bwense ya Kenya muna kwana tini gatete mimi ni kiongozi wenu tuko kwa mashindano ya kisiasa inje no murayo ino ni gotore ase keminano gya siasa kolende ntuli apabisa nande ni chiko bakore meremo yakarumura nchore koba murayo gatano bwense ya Kenya iraira oyakwande karacheta sensemeli ya Rift Valley litkurigoro iyo gokegurwa nero ere engoma gose ni ere ensemeli yumurayi bwikyama kya UDA William Ruto bohigo murayi bwikyama kya UDA nikobona atebiri obomo bwa simura umoja gotika kokosereria ekyombe kyobojoria mone chimbebe IBC igoro yemiremo yaye nigo Ruto bona nyarika kobori omo bwa simura umoja gwatani ba simura umoja gotika komochi aba commissioner bakorawa no nyakiro bwikyombe kyobojoria mone chimbebe IBC wafura chepkati Ruto nigabona atebiri aba mo bwa simura tiga ekyombe kinyarake okorobo kinyarake okore mirobeli yaye buya nande ababodi ina mwaro denda bochori mboji okorekana buya nande mwagoserere kwerusyo roro entu muna abantu ba Kenya kwanza niko tuyarira ndimono nande ntorigo chigotika kugenda asobochori obole bosyo igoruto utakubasomera aki bakwenda komocha nini ugo yasoma sebeji ya gatano gatoto kaseti ne ya The Standard tiga torigere dina ebeji communique kwanete ningi kirire ire obokoreri bumurayi bwense urkenyata bogaturubana annekra bwate ira yogo chigo konya mangana yobojenu asense yeito ya Kenya muri kugaseti namurekerte buna ekaro president Kenyatta nyartika go choru ko bumurayi okane ense ya Kenya nigo anyoranete namakongu amange ali ise umu the founder go se umurayi mutangana bwense ya Kenya Jomo Kenyatta anyo atagete gukora boyigo mwana ye oyure umurayi bwense urkenyata ne nanyoranete mechandeli sata korede nera kanyora agataka konyekura kulende ebintu ne binge byasona ndegati ibirire buno murayi bwense karawo gukora kintu ne cyayibere atarayikirani go ikaboni gano nyorire taba Kenya irabuna nachiko bikirani byonzi korengana no muri gaseti nigamurike debuna obokurumi na oboirirete mirobeli menge iyo murayi bw'ikibumurayi osoburayi bwa Jubiri bokagwa agose mbwa kore mirimo yaye buya asense yeito ya Kenya boyigo burwede bwa COVID-19 obwa cheta asense yeito ya Kenya mbwiride ibirengo by'abakenu asense yeito ya Kenya bigake yake ayo ni gara sebeji ya 12 ya 11 kero murayi bwense abigete mirobeli ngaki akorwanie ibinyinyi bya COVID-19 ebya sweta asense yeito ya Kenya yirite buna birengo bya uchumi nigo bya turubanete igotako somero manyena ensemo y'abakenu mbirengo kiyaye korire ose serikali ya Jubiri yakore birengo by'abakenu nigo somera sebeji 10 ne ya 12 gaseti ne ya The Standard bwa sebeji 12 nige murekerete na kibono religious leaders ose abarayi bechi kanisa banyarire bakoboria abana siasa bonsi kurigeria omorembe ere karato kwenda se obochori na kwenda kuna peaceful elections ose peaceful campaigns ose chi campaign ngoko kanjire asenjera ayo morembe imeyense yeito ya Kenya bakwana litko ligoro anene bakwana litko ligoro ne lya muisonde anene karo chikambi awo cyare kwera ase kanisa ye ki Adventista nigo baya tete buna omurayi bwense no mokonyo ye tiga
batige konya kongusana na gose kuruterana jinsi jintindi asense ito ya Kenya ikiagere kini igokererire okongusana na gosaba Kenya mbanyara bagotwara ogosemeria sabarai babo ekaratoka rasobo chorio bonne bu mwaka uyo igoto somera mangana ayo nigara sebeji ya 12 gaseti ne ya Standard ngingorigereria egazeti ya Daily Nation page ya 5 na limo nindoche omunyakirugo o Nation Media Group uyu manyikante na Wilfred Kiboro niganyare ko bagako basaba abamenyi bense ya Kenya koeneki omolembe chinga kichiga chichikambe na boigo magega yobo choli obanene boigo niganyare ko bagako basaba abakenya bonsi gocha ase obwamo na boigo korandia omolembe anene mono chikanisa na boigo abarai bande boigo nigamurikeire engana buna aba bali batali kwenyara banyare ko bagosirwa linde ko nekibuna abana babo banyare ko bakwenyorera chisemi boigo ase page ya 5 na limonigo abanyanyimbo osenigo mulikibwe gazeti yo anyare ko bagakomulikira abanyanyimbo ase bagochikoya nekibuna banyare ko bakonyora amaegelio amanye ayenko bwatekana nebisabe nyare ko abikoya nekiwa kora chinsemo chiri cha abanyanyimbo ase wetera umwaka wose umwaka oliyoeta oika December ase ebina emiyemo nemeronge eneneyemo benyata ko babiko ikiwa bosibike gambero ase wetera abduction wose nabayigo murder rape and robbery banyata ko babikorwa ase obokoleri bwa abanyanyimbo edindo kwana kibuna abanyanyimbo banyare ko bagokora emirimo yabo buya nigo bono barachikoira nigwa elinde banyare ko bagokorerwa amaigelio amanye bayigo ase page ya 5 na limo nigo mulikibwe gazeti amulikerete abarwandereri be county bekirgo kyo governor ime county ya Nairobi ritukolia rero mbachikotwara chingwa na chabene ase bago chikoerera abamenyi be county yo nara yali babaliganire nara bago chikoikerani ekero baranyare ko bago soa ase obogambi tutarasoa ase ensemeli ya kabere ya studio nigo kero kende ndakomanyimbara bya bakuronera ekero kikyo governor ase county yo ya Nairobi oyo manyikante na Johnson Sakaja wetera ekia magia UDA Agnes Kagure oyore independent candidate na baigo Paul Kapuigathe wetera ekia magia Jubilee baigo abarwanireri bande mbaroro na Dennis Kode oyo okuronera wetera ekia magia Liberal Democratic Party Cleophas Mutua wetera ekia magia Ford Kenya Haman Gwere wetera ekia magia Safina na baigo Kenneth Nyamwamu wetera ekia magia United Progressive Alliance Esther Waringa oyore independent candidate na baigo Nancy Wambui wetera ekia magia Usawa inyora chingwa ne chabene nigo chigo chikokarekana ase university ya Catholic University of Eastern Africa main campus chinsa 14 chia magoroba igogotaka kubwatia omugano ina bukoligeria egazeti ya Daily Nation ase page yo ya 5 na limo tetarasto asensemo ya kabere ye studio tokoirana ndokumanye amange Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi soa asu mutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'umuguzi a company ya Davis and Shatliff nigo ya korentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi
bingi bigutumika asugusibia swimming pool nigo vakubika chipamp chuwaka mache icho chigutumika estima gose sola kuruwasi chibohol gose bisima gwikase tanki yao voigo nechitaya gose birogo byogutumia sola ekero kwagurire kuruwasi bare nigo bagukubuguria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road ange nebenki ya credit ase roundabout irange na KTRH bakiresime ase namba inotisano iseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano niseto eyemo isano neibere marakabire gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano niseto eyemo isano neibere ibere gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano niseto isato ibere inye Davis and Shatleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru uburyo bwese abarya yobonjoreria nigo tokuryereria inakiekerengererio kegonchuka nako bemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Fridah Kerubo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao nabono nigo bagendrete gusukabusyo umerananere kira rituko lya Alamisi inseye muninsu ya Marokoba naboigo moiroro rituko lya Jumatatu chinsa isano neibere cya Mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria imeya Ndizi TV ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tiwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria oganitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngokora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo cyobosongo ayegonsi pi nigoko yanyora aseri gori lya mubuko tutarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontwa goteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya Marokoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegika 15 Ndizi TV obwansu bw'omugusi
Mbe mono mwanji muri karanda takubati mono birwenza kimeya Ndizi TV karali tugira Jumatatu emambingia Aleka tukura ni asentu ndende ya kabiri ya magasiti kadona tukumurikira na kote ina ali iruburita sedi tukura liale krombati gaseti ya The Standard. Nigombate egazeti ya Daily Nation na nigongo chikoligirira page ya 5 na kabiri abo ase umuriki be gazeti ya nyareko bagakumurikira engana buna abakenya nigo banyareko bagucandika kubwatikana no kuborwa kwendagera ase enseti ya Kenya. Korengana no butuki bwanyareko boko korekana nigo bokoro kibuna umwaka bw'ikiri bubere na 20 abakenya nigo tumeka chibesa chimisato ne 50 ase okoenyorera a balanced diet nabigo ase mwaka w'ekiribu ibere na 15 na ibere nigo bagatumikire chishilingi chimisato 35 nomo ase okoene kibuna banyere kwa bakwenyorera endagera bigo muri kibwe gazeti ni gamurikete buna ase enseti ya Kenya nigo abantu chimilioni 40 ne 3 bakonyora mbali konyora ndagera ekirende gose nigo babwate enchara mono gotaka kwenyorera oroboti ore nabo gwesomera egazeti ya Daily Nation ase page ya 5 na kabiri boigo nigo muliki bwe gazeti yo anyare ko bagakumurikira yokoronera ekero kyobora ibwense Raila Odinga asate biri buna Raila Odinga taranyara ko bakagwanjirana chimashini kiri cyogotara echa kira kikoretu cyanyare ko bakigokora emirimo ase ya Kenya boigo nigatebire buna Inenchere yemo era chikonyara kwa bage kwa nekibuna abantu mbabwati emirimo isaine asense ya Kenya anene mono bali bategemete ekemeri yecha ekotaka gwesomera ayuna mange nabokorora ningira ira gekogera agukanira chimashini chichogotora echa oigo ase page ya 5 na kabere nigo muliki bwe gazeti anyare ko baga kumurikira ase chinsemo chirichya na Ivasha nigo abanyanyimbo bakoligi abantu batano nomo abo bakagire ko bachi terrorist ase chinsemecho nigatebire muna onde bwensi oranyare ko bagagotwara gusika korora bantu banga munabo nabakonyara ko bagagotebi abanyanyimbo gutaka kwemanya amange gwetera enganeyo nabo kuligereria egazeti yo ya Daily Nation page ya 5 na kabere bwego ingoligereria page ya 5 na 3 nigondoche omwabisa oyomo bunanyate ko bakagotwara ebirengerelyo ase emyaka 3 akanyara ko bagakurusi gakwerusia obomoyo enko bwatekana no gusira ku mwana oye umutangani uyu nyate ko bagakoreta gusiga konyara kogera gutwara ebirengerelyo na nditachi konyara ko bagakonyora obokonyi ikagera akanyara ko bakagwita gutaka kumanya omugano oye nabokoligereria page yo ya 5 na 3 gingo so ase page ya 10 nigondoche ebicha ya omokonyi bumura ibense William Ruto asagoteba buna Raila takonyara ko tabwati chinguru cyogochora ni ngora chikonyara ko bakagotenenera obochori ani gagocha magega ya Raila kurwa amaganio amanya abwasate bire buna onye manyo register trigo chigotumeka asobochori obonene igotaligo chikoikerana ase gostaligo chikoene kibuno obochori banyere ko bogo kolekana ereni gabo chikwerusia maiga kono nigo omoske Ruto anyere ko bakagoteba buna Raila tabwati chinguru chogokana gose chogo change a constitution gokora ekyombe kinigo gechorira according to the constitution oni gatebire buna Raila tabwati nguru echo naboigo nigo bochori bora chikogenderera buna bwanyate ko babo kubangwa ase page yo ya 10 omuliki bwe gazeti na mulikirete ase omoloya oyo maikire bosibike gambero asagote buna wajakoya tali ta gochikonyara ko bagakora abantu nigabwenete gutangwa enige gocha magega yo korusi chi manifesto chaye asate bire buna waja kwa nigatagite gochiko change gose gochigwancherana ekemeri Kenya sore Kenya ariko bakegosimikwa asense ya Kenya nabo igo bali barachigotwara o barachigotokana no bokurumi banyare ko babakongento gose bagoitwa nabo igo ogotuga chingete nabo igo chiaye na gose chingera se ense ya Kenya eyera chikonyara ko bakekoreta oboba ase amagima aito gose asa amagima yaba Kenya kwego niganyare ko bakagotebuna bajakoya gochikoiro obugambi arusi Nairobi ko ba capital city ya Kenya wikachinse mochiricha Isiolo nigo eranyare ko bagegwatana na abantu ayina mange nabokonyara ko bakogwesomera ase gazeti ya Daily Nation page ne 10 ambe moro machumure korana takotobwatia baraba otano bali meyo morobelio priskanya njama otano bali meyo morobelio na magufuri nyabaro ensobosoba otano bali meyo morobelio kurukia busura makombi no bali meyo morobelio Samuel Nyamali kurukisi Central coming mzie namba 13 Samuel Nyamali ni otano bali meyo morobelio
jisema jiri cha Nyamataro Eric Osoro koruke umburi taro aote nikondani kama kawa no murgyo ya Monica Kwamboka baote ano balime yomoroberio bwensa kikangulira sense media SMS ni Lava Erigambo na Dennis baote na Keva kutoka Nyamesojo baote tuko ndani ya Ndizi TV obwansu bomo usimbuye mono asani mandato to bachichumbe je na ote ano molime yomoroberio bwensa kya bono mambye kanko baira wikasi kasiti atestana nande ACBJ 13 nige muriketena ngombe kwa jore moneji mbibe IBC nikabono kyanyarige ko sokibena marieta ya barwaniri birogo awo miyense ya Kenya karotenda twere no cyasobo cyoryo bonene bwense yiga kolengana anene bine kereba ikatena ka statement of names jiri cyabali bakuri birogo awo miyense ya Kenya nikabono ya koru ne ngombe kirike cyoryo moneji mbibe aserieta ali ya Mike Mbuvi songo lyanyarire ndi ya list eri ya bali bakuri kero kubatkana ne bikina kirike mubwatene Diego sekero kero aba Kenya kete bajeta sekoti eriko takasonga rusi warorego dietaria songo ndiyo asika statement amo na oyo kolie kerogo Kyobo Senators county ya Kiambu Karugo wa Twanga nere dietaria ndiyo yororo kolengana nebina biribyo bwaterane korende oyo kolie kerogo bwana se county ya Mombasa se county ya Nairobi Johnson Zakaja ere dietaria ndororo nonyekina kira sekoti ere na nyardeka ko penya ni dietaria korekana sense yute kwa somera ngaki ega statement ya kortino boganyora CPG ya 10 na gatatu kasedi ya standard boga CPG ni markete na kiombe kelikia National Education and Integration Commission NCIC kyanyarike go chake karafoni go siya jakire campaign yo korario morembe kortendo de kwergania sobo chorio bonne bu mwako yoiga asiri tukuraro nigo bago jakira county ya Kisumu karo yarakana na Kisumu nigira sekati county kyanyaride chikoraliwa buna ni morembo ranyariko turubana sense meyo bakora korwa seseme ya Kisumu nigo bakwenda wikase nsemo ya Kericho baenda nsemo ya Nakuru Amonich County chinde rikwenda kibuna nkora libara morembe kubulia bakenya baina kyo morembe karato kwenda kwerobiru cya sobo chore bonne bu mwako yiga CPJ bego ne morgretena kikombe kyo bachore Amonich mbebe IBC wetera omanyakero wabo wafura chibukati nyateka kora buli tkurego senseme ligo siko kwana igoro ekero babu the National Election Pre-Conference senseme ya Kenya International Conference Center itukurigoro nigo chepukate dedemna barabune kyombe kyo bachoria Amonich mbibe nigo kero beredie oja so bachoria bonne ikirigentu gikiranire buya igombero beredi bakenya mbanyar bagotwara bwoba bonde bwensi CBJ 14 nige murekerete igoro ya mangana ya Bible na kibono wenda te kwero birigo chekera bana baba kwera skuru ase ujagralitko lero kero Bible ya tebina epade go se ni ko bwato musigo manene bo wakana ji school fees go se emero beliende ye skuru anene kare tam ekari kwera ango mutinyo yomo abana bachirika nande baire naga krabona Bible ba tebino nande abana bakwira na se keke wairane asinginje chikora chikuchwa ku mwako yote kwa somera na kioroje Bible ba ndete kwe yagi manona kwe na gwe robelia eriko ne kyabana baba irende skuru nigo kunyadiria CPG ya 14 boiga city ine marikerde igoro ya mangana CBC ngakebirasi chiribusano ne mobya nyarire bikwera bosio bwa junior secondary school yuno yamwasiri bwo chisem professor Chuchumago anyadika kwana bune serikali ande krobelia kwena kuna umrobeli o CBC ngo kukinole ase ense yeito ya Kenya support y'abana siasa nabarubosira umuroberi yo OCBC asenjera ya bena ina yara sega ya standard asiditko lero Ngasa egazeti ya Daily Nation page ne 12 indoche abaisilamu koruchinse mochirichia Nakuru banyata kwa bagotwara amasabo abo asoko ene kibuna tonyere kwa batogoso asobo cholyo bonene ase naboigo korandia omorembe omugavana bwa county ya Nakuru likinyanjui naboigo omubunge omuvita uyu manyikante mna Abdul Samid Nasir nibo banyata kwa babago ikirana asamasabo ye erindo kobeka ensetu ya Kenya bosi bwa Nyasaye na kwa kibuna omorembe onyare ko bagoko ba chinga kichigali bireria sesa rigendete ko ene kibwa ngosika moto ase page ya 14 na bage page ya 15 nigo ekyombegya IBC kigetene tabachari ne chimbe Kenya ko bage kumulikiro abo asabanyare ko bagoteba ne constitution yo kebonete ko kerusia anabo igoko mwali chiko na kibabonete ko kora obachori bonene onye ba ko batanga ko chigosoa ase ko chigotenenera obachori bonene ne constitution yo kaira kwa bage koruse mondonde bwensta konyara kwa bakagwe so yagati taka kwenyorera mange na bagosoma EPG 14 na baigo 15 baigo EPG 15 na limo
nigo emorikerete buna ase ensecho ya Kenya aborokia Beach College na Bogochi University chisemi nabo chianyare ko bachiko ba chekerengo ke igoromono ase gose chiko ba expensive korende obokonyi nigo Bogochi bwarwa chinsemo chiri chia help ase bakonyara ko bakoywa alone elinde konyarera amasoma abana bayikokokea nia omosigo we school fees otaka kwenyarera ayona mange na bagosoma page ya 15 na limo korende aina rotwa kwaliganira igase egazeti yiga ya Daily Nation Umonjo murira unoto ikomo eri bwa magasidiri tukurera no kubodi na bono genda nyorere copy ya eri bwanjete the Standard, the Star, the Daily Nation, Taivareo, the People Daily eri bwanjete na ebo somera sobogale kyara ndiri gotoro kuchute na gotaina rali alenkase magasidiri tukurera tuira tuikase nsemiri studio karto kwerna Fridah akwero ikase mesema ngana mai karangenda tekwerira no magani bwiri tuko dojo kwanda siasa yorongo rogusigo toska Ndizi TV obwansu bw'omugusi kero omuntu nabwata omuganoye kurweiboletwe goikasa ikire boniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'omuganoye omo guchiesa omugano kabiri negentekyo n'omukia bw'ogwetoma kigima ekerengeke nene ky'omurubulyo bw'omuganone n'okurwa ogusigeta guchiesa omuntu nde eriyo neranyare gwetoma gwika ebirengo by'igoro Brighton Makori nigairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao eriyo gokorentera emegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere cha butuko na boigo moiroro rituko rya jumapili chinsa isano na isato cha mugaso ime ya Ndizi TV Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro y'ebintu ao tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho ao buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys ao chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo by'igoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi
etariki ni 11 mutinyo gatano na kabere umwaka bwekiri bubere 2022 ase ebiro binde ngo kwarigania semesa ya amaya imeye Ensakia bono mambia elinde ngo manyenare yanyare ko bakago korekana goika bono iga ase etogenderete kuyarigania sobochorio bonene gogocha chinga kitwatigaire amatuko 25 na 3 elinde toso asobochorio bonene naboigo abana siasa nigo bale ebirundo elinde kwane kibanyare ko bagoikera abamenye bechinsemo na kobaerera ali banyari ko babako baliganire na ali barachigoikera ni chinga kibarachigosoa ase obogambi elietariane Fridah Kerubo ngwire nanda segekeke ngumanye nara inakwaliganire. Abagwatani bege Islamu nigo banyarire ko bakogania omulembe gutokekana asense ya Kenya chinga kichiga torigerereti obochorio bonene ani go banyate ko bako yakwana litukole igora ase omosikiti ojumia imeyomochi obosongo chinga kichogo chengera omoyega o Eid al-Adha ase chinsemecho omorikito Hamisi Josephat nigatalirete chinsemecho na gutwaliganeria oroboti rokubwata Teya matuko emerongo etateliense ya Kenya nyareko bakegosoa sobochorio bonene bono abarai be dini ya Islamu niko banyareko bagwesokia na kobagania aba Kenya banyareko bakobeka omurembe ekerogechi campaign na boigoli tukolinalio bochori lire mutwe abaraya ubugo niko batebire obochori niko bogochana kugenda kolende omurembe niko bwenete kobekwa ase ebisaku ao linda aba Kenya banyareko bakonyora bagalia bene liogo sasi manabo igoko egendereria ase chinchira ao Majina naitwa Ahmed Swale na tuko jamii hapa na leo tulikuwa na sherehe jana kwa zahma na leo tumekuja tena tumerudi kupeana vitu yenye mheshimiwa alitupea na tunahimizana kwa siasa tusiwe na chuki, tuwe na amani. Siasa inakuja na siasa inaenda, inakuja na siasa na itapita. Watu Waislamu kwa ujumla na Wakisii kwa ujumla na Kenya mzima kwa ujumla washikane, wakuwe na umoja na amani. Tusilete vita, tusitumiwe na shilingi 200, shilingi 400 kutaka utenganifu. Watu wasitengane. Tafadhalini vijana, msitumiwe shilingi 400, shilingi 200 kwa siku moja muharibu jamii yenu. Mpigane, mfanye uzahma tafadhalini. Asanteni. Barayabu ubayari nyara ko bako yakwana ayokorwa asomo sikiti ojumia ime ya omochi obosongo nigo banyara ko bako wakera abarai ao bakobolie birogo ase county yongambi ya muno asinge ncho yogo soya asemebuko yabo na kwenekenga banyara ko bakorwa ebiegwa ao eliko nyara ko bago ikera abantu balia abatali ko nyara ko bakwenyara ase chinchera ao. Mimi Sheikh Ibrahim Nur, Imam Jamia Mosque hapa Kisii. Tumesherekea jana na bado sherehe inaendelea mpaka kesho na kesho kutwa inshallah taala, leo kesho kutwa. Kwa hivyo alhamdulillah Waislamu wameeid vizuri sana hapa Kisii na tuko na amani, tuko na upendo upande yote. Na tunataka pia vile vile katika hii siasa tuwe watu wa amani. Na vile vile tunashukuru mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Simba Arati ambaye yeye ametuletea mbuzi 20 na ng'ombe 1 ametuletea, na vile vile Machogo ametuletea mbuzi 8. Wote tunawashukuru na inshallah taala tunataka uchaguzi hii ambayo kwamba inaendelea hapa Kisii iwe ni uchaguzi ya amani, ya upendo, sababu kila mmoja anajua mahali yako nani atampigia kura, lakini hiyo isikupeleke uwe na uhasama, uwe unakasirikia mwenzako, uwe unaleta machafuko katika nchi na katika kaunti yetu ya Kisii. Kaunti yetu ya Kisii imezoeka na watu wanajua ni kaunti ya amani, tuendelee kudumisha amani. Sisi tuko elioria Idi Uradhi nigo liko nyara ko baligo chengerwa limokera umwaka asaba bwata nibono be dini ya Kiislamu bako nyara ko bago chamo na kwenekenga banyale ko bako baikera abamwabo abo babwate amagania ao ase ebinyoro. Ulipotelea kura ekta seni ya Ndizi television kaunti ya Kisii tena kwa kutesfat. Amis.
Mbiamano sana omurikito Josephat Amisi asogotwaliganiria orobotero oria kurende togotigana nayo na gusika mutuni gongo kumanyibona ababwatani naboigo abaraibe kiamagia United Progressive Alliance nigo bono bachire amo naboigo kogiakera ekoko ekiamekyo abo asebaganire bali bakorwanirira ebirogo awetera ekiamekyo konyara koba bagusirwa asobochorio bonene bogocha oyo korwanirira ekirgo kyo MCA imeya wadi ya Kisii Central yomenyekanite na kefa mugaka niganyare kwa bagako basaba abamenye be wodi yo kumusira anene mwana ogusira ekiamekyo nabo igogochora abarai akwetera ekiamekyo gya United Progressive Alliance orobati uru asinchira yobikira nubuna tokwerera no murikito Mildred Momanyi ensemo yababwatani korwa ekiama kya United Progressive Alliance Party gose upa nigo bakira ekiamekyo ekoko aseganga yabenene ere omorembe nigo bayakwana yaiga ase omoyega bwaliganirie no MCA okisi Central kefa mugaka uyo mayekanite buna murefu kale ase campaign chae I'm supporting chama ya upa chama yetu taite ile merise itausiri na kubwa mono to support abantu bose bakure kurase chama ya upa eri ndege ya moto kyaira na tutonyoresa iga yaito tokobera ugo kusaba kwa nkuria se county eri tangani to kusaba peace na baswati abake and we to kusaba no morembo to kasinga kiechi kureji ekero chikubori bo morembo rekane lakini mono to taite koreto morembo yo na goteya bana ba minto abagaka basaye na bangina naki to support chama ya upa eri ndege ndere gusi na baitu nigo baguchikorekana batwaro morembe ase onsi kikoru bosongo yaito mpaka Nyamira kubwa mana abana baitu bechi pigipigi bakwaneru batwaro morembe buno yo batwarire kurumahega nintonda kwanere une pati yaito yo mugusi totete koyerenda toyagache buno mogerari nte pati ya ODM so upane pati yajire yo mugusi eye gosegeta bagusi kono mwana omoke bako mogotu anyare ko bagakumanyanga epati yagire yo mugusi eyera tokonye buna intwa bagusi igego chagotokonya to gosoka kurumwa to kunywomera mwabande nigo kunywomera mwawo kefa mugaka nigo ayakira ekoko na gusaba abana boda boda gochia komochora ase ntunde ya kabere ase bono alia eira aliara chiko bakorera ekero barachie komochora atabia barabara boda boda ba support buna jekeba mugaka echame yaitoba yake chikura tarehe 9 mwezi wa 8 mwezi munga kerekeba mugaka asarama ya pigipigi me konye bichana byetu bya boda boda bago nya komunyo kibesa akore byasara byabo kipare kiga babo ngwa baba siekerete na igo ire bachake ko itero abaisi bari ko bagwaka chikwa what kinga tukoro sensible ya robo mwana boda boda de yes tabasa ko kunwa nane ninke yechogo yabo ega ko garabona ge gasi achakire upa masi ona bagira bakoro kinyanya ebinte kinyanya chinyedi ebiko gunda tintagetira uri bichake kucho akani nigo baigo aganirie balia bakorete chiburaburu ase county ya Kisii ase chinga kechiga chechi campaign komotamera omonene bali bande bakorete chiburaburu ase county ya ito cyabarazo ajo nichikanisa basabiri kinko reporteri gataseni kya Ndizi TV letariane Mildred Momanyi Mbiamano sana omulikito Mildred Momanyi ase ogotwaliganiria orobotero asenchira yobwikirani kore ntogotigana nayo na gusika mutu obo mobwa azimio la umoja ritkoregoro nigo bwatarete chinsemo chiri cyake richo naboigo bomet ase ogosaba abamenye be county ubwe chinseme cyo kobasira asobochorio bonene bole bosio okwanera abamenye bensemeyo nigo banyate ko bakwerera nara ibaranyare ko babako ikirania chinga kibarasoe ase serikali omulikito Evelyn Osero nigatwaliganiretie oroboti rokubwatia nimeye kaunti ya Bometa wasomraibe kiama kia ODM Raila Odinga araba bwatani bande ba azimio la umoja wa Kenya iriwe yakire koko bosibo chorio bonene bwo mwakoyo Gokwana sensemo yandanai umusiko Odinga nigo ari ira yogochia kogendereria amagenderero ali achagetie chinsemechio bunokorosia chipara egatia yande Nilipokuja hapa mara ya kwanza barabara hii ilikuwa mbaya sana. Kutoka Sotik mpaka hapa. Tulichukua muda mrefu sana. Nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nikasema hii nitatia lami.
Sinitia Lamu, Sotik mpaka Danai. Baadaye nilipoweka kipkali ya Kone, tukamwambia chukua hiyo peleke huko Gorogoro. Silifika huko, yeye aliwacha kabni, alafu yule Franklin Beta akapeka mpaka pale. Imebaki sasa ifike huko Kilgoris, sio? Itafika Kilgoris. Asensemo yayo muraiwe kiama kiana Kenya Martha Karua nigagania bananchi gochora baraiba maroro na goteba baise kwe wari bagani go barareta maunchererio ya magenderero. Kama wa Kenya tusimame pamoja, tutafute nchi ambayo itatupatia sote huduma sawa. Kama ni mambo ya hospitali, tusahau mchango, sababu serikali ikifanya kazi yake sawa sawa, mambo ya hospitali itakuwa mzigo wa serikali, sio yako. Kwa hivyo ile unatafuta wakati huu, ile tunatafuta kama wa Kenya, sio kabila, ni kiongozi ataongoza Kenya afike ile mahali tunataka kwenda. Abaraibande abo barenga somo sangerekano yo gati abo Francis Atwoli, Peter Kenneth na Wycliffe Oparanya nigo bamwakereko koraila na goteba nache koreta magendero aseboigo bagani omurembe ko enekiwa. Mubadilishe nia ili good part of you people wawe ndani ya serikali. Hii serikali ya Raila Amolo Odinga. Na mimi naambia nyinyi na siwafichi, wale wengine ndugu zetu ni ndugu zetu kabisa. Mkiwapatia nafasi, kazi watakuja hapa badala ya kusaidia kutoa mashini ni kugawa hii land. Mimi najua kwa serikali ya baba ataimarisha mambo ya barabara. Ataimarisha mambo ya maji ambao tuliambia hapa kanisani. Ataimarisha mambo ya ajira na muhimu zaidi ataleta bei ya vyakula chini. Ningemuomba tu tutembee pamoja wa Kenya wote. Hii ni nchi yetu. Tukiwa na shida, tutakuwa na shida sisi wote. Na wale wa Kristo watuombee tuwe na uchaguzi wa amani. Abaraya abo nigo boigo baira siasa chiabo imeye kaunti ya Kericho awasi bagenderera we akerekoko. Mama wanapata shida mingi sana kimaisha. Hata watoto yao wanahangaika kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Ama tukoni gatiga ile meronkebere na kianda eriense ya Kenya gosose obochorio bonene bu mwako yega ekerabono aba Kenya bagendereta ko yargania. Kuripoti regeta seni Ndizi TV eriatariane Evelyn Osero. Mbia mana sana Evelyn Osero asogotwaliganiria oroboti oruya kurende togosuka mutu ni gongo komanyibuna oyo kweruruki ebendera yoborai obonene wense gwetera obomo bwa Kenya Kwanza Alliance omweske William Ruto nigatarirete e county ya Turkana abo ase arekonyara kabakagwe yakera ekoko chinga kichiga toligereti obocholi obonene okwana nabamenye bensemeye niganyate kwabagakori eira ya magendera chinga ki arachikonyara kabakagosoa serikali oyo tenerete gose omuraibe kiamagia Ford Kenya Moses Wetangula boigo niganyate ko bagakwerera na raibara chigwikirania chinga kibaraso ase serikali na boigo gotabuna nigo barachikobua obomo bwa Azimio la Umoja chinga kicho nigo banyate ko bakomomochia oyo mwamerenio obo gwetera obomo bwa Azimio la Umoja Raila Odinga ase ogwesana negatena kiombegia IEBC orobotiro asinchira yobikirano. Nyinyi mulikuwa mnataka kuvunja judiciary kutumia BBI. Nyinyi mulivunja ile commission ya Kibuitu, mukavunja ile commission ya Hassan. Saa hizi mnataka kuvunja commission hii ya Chebukati kwa sababu hamutosheki. Nyinyi mnataka ile commission inafanya kazi yenu. Kenya inataka commission independent ambayo itafanya kazi kulingana na katiba, sio kulingana na matakwa ama maslahi ya mtu binafsi. Elections are set for 9th of August. The country is ready. IEBC is ready. Elections will go on with or without your participation. Wacha kusumbua IEBC. Hamushindani na Chebukati, hamushindani na IEBC, munashindana na huyu hasla. You better face me. Wachana na IEBC. Nyinyi kujeni tuangaliane macho kwa macho. Tutawashinda asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8. Kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi.
na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpatia mbegu. Tutampatia mbolea, tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,000, ndio tuwezeshe wakulima wetu watuzalishie chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu. Chiamate ibere kurwa ekinyorokia iriani ewodi ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba nigo bale n'emichando emenge kolera nabo igokorenda abana babo bali babwate obolema abaiboli babo ekero bali gokwana na mulikito bwa mang'ana nigo batete nigo bakonyora omuchando omonene ekiagera abana babo tibali kwenyara nonya ng'ake umulikito Job Maangi norobotiuru ekere gake mwana oyo nagende skuru yoka umwana itari kwinyara onyankuru anyore tu nabarigo Asenka ya Josephine Nyaboke Omao, Stella Bonareri, Johnson Obori nigo bagwetera emechando emenge nyuma yo konyora abana bare noborema. Abamenyi abange kurwa sekenyorokia iriani gegotoka ase wodi ya Kemera constituency ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo bale n'amabolyo amange nyuma yo kuyibora abana bale noborema. Oroboti twanyorete kurwa somo nyagitari oyomo oyotaganete gwatorwa Elieta nigo abana gwetani emerongo ene babwate oborema obwo. Ekero omongi na Josephine Omao aiborete omwana okoroko Wilkista na bwate ogosemeria buno omwana oyo nabega gotara buna abana bande kurwa anyore tu nabarigo yani kire gentu nayo nye turi gusuka kurwora gwikoborora omokorere kindi yonsi nyene ukurageri umurageri na kire gentu igo bono nye turi ange igo bono okumuchande igo bono tugusuka guchiande gwikaransa orioka kwanya gusubulika ng'aki akoba. Omongi na Stella nigatoerera buna igabwate abana babere babwate oborema korende oyomo agasira. Umwana oyo ndwarerete akaruko Eunice Nyarangi tari arabye korenge nigo barenge babere mwana nabwate omuchando bwogotatara ani magoro aye tari konyara gotenena miki yaye ya maega agakorera ng'e yachete gatwara obokong'u egakong'a abana neremo erete abana magoro aye tari konyara gotara. Ekero omwana oyo airetegeka ataratara na irete egetambokero gyokorigia obokonyi kurwa ase chinyagitari ao asinyagitari nachete twachete kichape tukakwana n'omunyagitari kuru kichape omunyagitari agateba omwana oyo atakere chibicha chiaye ani akuchibicha amagoro aya koru motwe alafu na koru maega egera chibicha echi chiru chibicha echi chikairu nomogakona akaira keraire omunyagitari akamotebia omochando bwa omwana oyo torimo okong'u mono nabakonyara gokora ki nabakonyara korwariwa kono korwa abwo besa ere enkong'u otoka bana bande mbare esukuru ere bioka omonyene oboreri bwane igo bore obokong'u ogwenda yani togendete ng'enderete komorera kama omwana rioka akoebekera chichabu asare bono eweka yasinyana ebasi ya nyagitari tokori ya esukuru tokori gose neya gochi komorwareri. Omwana buna Eunice Nyarangi tanya konyara gagotara kere gento igakoba gagwekorera asaikaransete togendererete gotara ase kenyorekio ntomerana na Johnson oyotoerera buna nabwate omwana ore noborema oyokorokwa Moses Omari. Mwana akorokwa Moses Omari bobori omwana oyo muna atogete 2007 abatogete biya Nyaitari yara koba okonyakorera kere twamoira Nyaitari omochando oyo ogatoka after 3 months gacha kororekana ase abwate omochando tokamoira Nyaitari akabarwa akaba buya agachaka korwa abwo omwana oyo tachiete koba nguru muna tonya komoira Nyaitari
mwana ona bari gwikanya kurera rioka oikarinde obeke biara biaye monwaro mautore mwana oyo kera akorite 1 year nari nachete gwanjerana kere na munyagitari anga advice atotebiri nkikere nande twarorire twamuirire amasoesi ase nyagitari okoririwe gocha wayotheye problem gerega genda bono mumurende iga nari twachite gwanjerana lakini gwanjerana kwarengo gokung'ikiagera ntwegenete gose nebe igo igo twaroche ng'ana oborwaire kibwatokire ngo bare buya lakini rende nabo tweremeti bakamuna toremete bakabono abaibori abumba totebia amakong'wa mange bagwetera ekiagera okonyora kwabo nigo korense mono bono tugusuka gochiande goikaransa orioka kwanya gusubulika kiakoba uroche nono kumukurunse na beko bigasi enko yongo mu nono gosibi no ninjere tukumu bwaterana geko benko musana gekora ngoye ntuja tumubwaterana injeti tino yose ninyare kerata atabekeirie ebinto biya birende byo mubira abe kabadi biya nabara akerio gitakorara na intu ntokorara bakorera igo akorera na intu karanse tebakabwaki nabatukurigira bakabwaki yona abana bamwabonye baromba likorara na bakaranse bakabwaki nonyanga bairwe chira nebyombe n'abantu abange mbanya konyora obokonyi bonde bonsi abairi eserikali lakini ntwanya konyora gokonya konde ebyombe awao byachirega bigotanga nkokonya bire twabatiteirisi biya twabaeresa bagenda batoteimba tokonya ntokorora kende abandi barura serikali bamuichoiri chifomu bamwakire chibicha twanya korora gokonya konde gento gioka bachite bagatwae serikali ne ekadi yaye yabaremavu egetambokero kyabo gyokorigia abarai imeye kaunti ya Nyamira nkianya konyora amatunda mbasaba onde bwensi ole nokogania okuya abaye obokonyi erinde abana babo batware obogima bwa kawaida ono mwana iga bwato muchando natageta obokonyi kiagara tari kwinyara igongo sabagaki serikali ya Nyamira bari baranyare gonkonya una mono amusinyaribo naba karanyare ankonya na ankonya wiricha igonda rebu ya mono igoro y'umwana oyo nchetimbwa atichibu ase bono iga umwana oyo enchera ndataka konywe ni yani enchera toke yokumulisa yani yokumurenda mona asense amo yendagira na asense amo yo turatebe yobochenu ebinto bitoka gutumia byobochenu endagira toka kuri wani kwa nje naga niyo nyendirio kubwa ariko nyarikana Nyasaye kara kuno yara kune amo nkonyere gaki ande oboreri bwaye borobo konguskoiga egere gaki omwana oyo nagende skuru yoka gose none skuru gosatwara amagoro aya kwendera none ase echo ase ng'encho akwebekera chichamu nasibire narosire none sabuni kere yambura ebyo nabyo ebirero by'abaibuli bali bwate abana bali n'oborema ase wodi akimera ekenyoro kyeriani elinde onde bwensi ole nokugania okuya abe gakorwa obokonyi elinde banyale bakogenderera n'obogima buli bwa kawaida korwa se kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi chivi Job Maangi omwancho muligerera korwa ase oroboti orwa Job Maangi nigo naikire omwele bwa amaya semesa Ensakia bono mambia kurende ngo gosaba tobasa gosikato basa konyegera Brighton Makori ngo ira nale no mugeni bweli tukulia rero elinde banyara ko bagukwanera siasa na magendero ase orogongo rwa gusim kurende chikoraga chinsa isano ibere nabo igo chinsa 10 ayo na mange no yanyare ase enchira yo bwengeri tariane Fridah Kerubo ngokoganilia lituko ligia Ndizi TV.
Vumogusi. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabalia baito vemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Vumogusi. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie video so abona Ndizi TV le video biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV News Ndizi TV News sacha Ndizi TV News yabona digeri bona video akai nono chomurubiri kabisa gwicingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV News ke jago na so Facebook yabango Ndizi TV News na YouTube yabo Ndizi TV News ke ayenayo mokora ayena gwatebie ke naye omwanjo ndige tukorwa gana to gonzoja soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleta chingero amona mangana mange igano bwanzu bore Vumogusi Ndizi TV akirometo bwanzu borobi ai yakiwata basi Ndizi TV News ayene bundi yokoro systema gose nkuwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'estima ke wholesale na buiga sengira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka estima buna chi circuit breaker lamp holder consumer units showers chi extensions earth rod chi cable chi socket na top plugs onye gutagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, downlighters, street lights na boigo ebingere byagesiere mbabwata boigo chigulu cha konta na tanchit no konyora chi conduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes batalere asamagacho anyatero plaza anginibingia National Bank ground floor Hospital Road imeyumu chukisi akesimi asenamba enoti sanu na ibere yemo isanu maizeto isanu na ibere yemo kianda isanu na isato gose enoti isanu na ibere yemo isanu kianda isato kianda isanu na isato gose enoti isanu na ibere yemo kianda noti isanu na isato enoti Roka Electricals ebintu byonshi byokoro systema inseye kiramekemo. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo muito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru na boigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling
gusumwa kirisimi Ruth ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo gukorera kigosori. Ndizi TV kwa vile kubo sawa na namatkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na murenga rumba go ikabone koru ina unique way ego nga rumba outdoor tokora rumba isiko mwancho muri ribono ntobe tugutar aseme bogani ao emibogani ao tobe toko kora chisho chito kuru aseme bogani onye kobwa na mo bogani ogo na bogo kora ki na bokoli kagari simwese namba nerega wedo so akesimi obuki nayo obuki sokora cha somo bogani ogo tokole rumba live rumbe nkongu rumbe mbo tobese kusuka na mwete ndako tebi aseta yora manye bintebi ya aguno to tokore jeba mo jembi wayo aguno to kwanera over semi bwa sokoro aguno to koleta bateri au kusechi band au ekunga rumba out do hey Rumba Outdoor. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochiko kurigire choka dutogo koereza bunorwarete watatebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'enyagitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Omanju muri on Ndizi TV nande nechinga kichinde togongo kwarena sekretu itwa kwanda siasa na magendero nyuruna na matuka makatire tuja sobochori bonne bumwa koyuge keraba Kenya barai ao baendete kwirubiri gocha sobochori bujo karagana chitariki kiando mutinyo tano atatu mwa koyuge haba Kenya nikobara sembere ntinde karabendete kwere ni gocha sobochori obone njena ireli bagelia bene ukwari ne sumurubiri tuju kwanda siasa na magendero turamurikira siasa ngaye ikirenga yero jina denga yego chikwenda gojibosio keraba Kenya na watina baendete kwirubiri gocha sobochori obone ntoro jine kyombe kyo nejimbe IBC karakyo nikyatebiruna ngiya gana tubona ucha sobochori obuge kirandikire meroberi yonsi ntoro jebuna ngiya korteka statement ya candidates bonds bari bakuri ibiro aho utakire kireke neki uburai bwensi kiro ibiro bugabana ibiro byo senate ibiro byo bugumende ibiro byo bochumbe amane ibiro bya OMC ntoro jebo gebya ma aho nigo bya security list cyabali ba nominatiri unabachikwe ibiro aho ase amabaga ya assembly go samabaga ya county na amabaga ya chibunge chi senate moneli ebungenene ya National Assembly ona mange to akwarende asumurubiri oyo osiasa na magendero karongore libali abana ukwari nyora nabo kwenda gutubwatia sense mail ya YouTube tonyore Ndizi TV News oiga sense mail ya Twitter nabo to tweet @Ndizi TV News oiga karengel kya guseribulia urada goboli urada gotoboli gosego iraneli nabo gutuma gutira sinamba erase skini ya ugurabu unabono njedi anenda kuboli oroje kyombe kibo jole munejimbe IBC ngiya ndiko cya sobochore bonne bumwako yiga ine oroche kyombe kyobochore munejimbe IBC ngiya ndie no bochori bumwako yiga gende utome birengera byao di chibriao wetira sinamba erase skini yao buno botambo yo koretera manganaya Brighton Makori igonde no mogente amweli bagalia bena nyara kwemanya kani gocha soningu ende tumato kusuka gochibosi madam karibu station yetu ya Ndizi TV nero bonsmusi ono tebi mwajuburi diningo ende tumanye kusuka gochi bosio Njasa Marieta ankoro kurosi nyamoita oyugi igonde ko Runyamira County Borab constituency ky'Abanyarwanda no ikaya nemenyete yera iga asakuru kunya kwegeteri na bere ginkomenya lakini njeno monyene Nyamira na kirege ntungo kora Nyamira inche nigonde ambassador ye party ya hupa United Progressive Alliance ine party yomogusi ya chira setore ekwemba wa abakungu na youth nabo igo banyare ko babako n'abantu bande banyare ko babako manyanga Progressive United Progressive Alliance party yene yango ni party yomogusi esaiga yomogusi ewochigotokonya chinga kichiri mutu mbia mano madam bono metekerore ambassador takitokwana kabisa mbako mwanju muri riskali umanyana entori ni ambassador ye kiama kia UBA ekyo kiarorgana geko iremeria sorongo ruito ruagusi madam kwatana nkurubura bwali na Nyamira koru korate bango ngakiruje siasa Nyamira goikaboni ngakigendreda sense meli ikigereka mwanju muri ago gorigeri turigorigero gokurenda ene ambassador ya UBA lakini kurakwa na general nakiruje siasa ye county ya Nyamira siasa ya ye county ya Nyamira ekera toko yerigerere Nyamira ya iriremerio wetera se party ya United Progressive Alliance ase toko nyora omoske nyaribo oyore bune governor yo isaranse taso mwako yo mo nemetie nyista aisaranse kero weki ko be governor nerore chairperson ye party yo nande no atine ne kurwe party yo ekera toko rigereri Nyamira bamanyire ninki United Progressive Alliance ba rego chigokora gose ninki ergo cha asetore ntwe bamanyire ne party yo mugusi number 2 gotubwata ba MC abange abanyarete ko babakobo aba performing na ende mbaro barigereri ugo chigochorwa aba MC abuntoro chenga aba MC wetani 10 abo babasago perform ya baba performing na nabatoro chenga bachikwirana encherende nga Nyamira party ya upa ni weta chetomo no nonya no muskenya ribo abantu batwaliro botenga mba muirani akori gasi kwetera se party kyagera osiriri oboibi bokurumi bwarengo abantu bari kire ko risko bari ko lie mesara ni ganyare tko bakagutuka
igo ekera abantu barengereri ng'a bamwe emiaka 5 nakora egasi engiya naende nagenderere gotuka n'ebinto binde naende orikire kobwamo n'abarimu b'enasari barenge korera rero ogo bakoria emisara naende origereiri mono gokonya abana abake. Madam tutarenda sinyaribo bieka bagabana bange bakurikirwa si county ri Nyamira ngo iduru kwandike kiama gya upago kigati nene lakinto turamanyana aba bakuriye birugo siasa ya Nyamira ni general uroje yabwatira umuriro nando roje igati ya nabora tene sariure ambassador ya UB nabora rona nyaribo na tangaine lakini kura kwana ngo general ya siasa ya Nyamira madam ase second siasa ya Nyamira ntubwata abatenene korwa huda nyambati ntubwate oyo minto Timothy Bosire korwa DM ntubwate na okioma tenene korwa Chubiri unabagetutu ebare bane na Moseti naro igekera tokurigereri nga omonto bure chinguru mono no yo minto korwa getutu okioma nare chinguru nonya no yonde nyambati nare chinguru korwa ipati ya uda nekera tokwenda dogoro tokonyora ntubwate beni momanyi borabu nande tugatwara amusinyaribo ne korunotu mugirango nande ntubwate kiangoi lakini ekera tokokombea abantu ababonsi kero mondo nabwata asabwate chikura chiaye ekera tokorigereria chikura togwaka korugoro noti mugirango na borabu na west mugirango etokonyora nga chikura chirororo na chibage kanchi kubage kanless mondaru korwa no kitutu acha konyoranke yagera kera tokureiruka kiabonyoru wodi asendwete kiabonyoru gotubwate 22 fathers ene wodi ya kiabonyoru na ende nere bwate chikura chinyingi eyigere borabu abwase beni mumanya abeire OMP ya borabu tutararoranga operformiri ase matuka yonsi ekero tokwirana twaroranga abantu ba borabu tobwatane tochira nigochia ase Nyaribo na batoko akwirekero geke yes igo bono kote abana Nyaribo na bwate chance nene yo kuhira ribaga gobo mugabana na Rasi County Nyamira korengana ibirengere byao Nyaribo na bwate chance enene ayo kuhira Nyamira ko babune gavana ya 2022 yes madam mweka tukuriria nsemo ya Nyamira ni yebwate ji constituency inye ekere korengani une county ya Kisii uroje bokoreri bweji bwa magendera se county ya Nyamira bwa gendera osebado mbragendera korengani ibirengere byao ase kuringana nechi constituency ekinye ekera tokorigereria amangana echi constituency aba MP barengororo mba formati mona seji kwewa chibasel abana banyoreti chipaseli abana bange bali batari kwenyara mbari konyora chipaseli bono naboko mochikorango bonchoreri ase Nyamira aba MP mochenje ikiagero bokoreri mbwari ngobuya na monekero kurigereria abari ngororo na bagocha mbali barakorire bairanire gose bali bakororekana igonka getenga abari ngororo nturarora aba performiri igo bokorera imbura ababuya bona abuna nongo ngubori madam liboli na ngontwate abuna abande bali bakabera abachumbera bateze kuri yo bugabana igoroje na ogotakora kwa ba sense meli yoko ba aba MB na berere no naba menyibe county Nyamira babange eneri swali ligiya ekero umuntu akorukorwa ase arenge akogenda gochia kero kendo ororire ng'a tindi gochikonyara kiagera tinda akore emirimo emiya ogenda mutwe ese oriyo gotama korwa iga ng'atiganta mere korwana imbu erorekane ng'ao nabu ekaunti nenene eginke ekoro kinga kurumagega ase gwakorire ekero gwakorire egasi engiya ekororekana nigo ogosuka engiya igo ogosuka gwasukigwa bono ekero iroka tokoirana ase aba MC baito ba Nyamira aba MC bare ngomba bakorire egasi engiya sana
buna bono ninkwanire egwodi ya mawawa oyo minto abel muse niga arenge enomini lakini agakora egasi engiya egasi engiya noene kero gotarororo igoko igunga abel muse mbi yakorete ki nabwate egari egokonya abananchi nkonyenye kiarenge buno nyorenge nomini kanyorire para orimera orikira abantu abange ata kazi ya mtaani igakurwanirira abantu baye nandi ngokonyara abantu noene chikanisa ngokorari kingo chikonyara igekero korigereri narenge nomini agakore gasi kiagerekero elected igogo kore gasi ekero tari elected tori konyora ribagari ogokore gasi lakini chibesi chiri arenge konyora igarenge gokorera ase abananchi oino yomo batwaro riro okorire nande ntobwate koru mogaka prokusokoro nero okorire gasi kurwesise okorire gasi engiye kororekana ase abananchi naende tokonyara kumusuki ikiagera abananchi mbaroche gasi engiye akorire ki anyarire ko bakagokora kogotirimboka oche bikenene ntobwate mugaka naro nero nyarire ko baga semiaka emenge nero iranire nere gasi yaye eroreka ino tanyare gokora ki koyenyegeri oiche nyancha maitigo semu nero okorire gasi engiya asekwe egwodi yaye no ene chipara kuri mabali abambali bakure machipara nandi chabe ko moro mbali bagotegerera abananchi igo nonye ekero tokorigereri asakuru kwa manga ntobwato yo minto okero no moto ereru sana okorire egasi mbarororo tokorigereri twaroranga baegwe chance yeye bakore egasi engiya onyendirie abananchi baito bakumanya nga abantu aba bakorire egasi nande tigatubamente emiaka 5 batokorera egasi engiya nabande mbaro abange ntanyare igisima gwod nerigo mero nero ngikorageretia ke kiaranje njirorora si county Nyamira gesima tubwate gesima oyo mto sironga gesima njari simaroko yani chari simaroko na ligo mano sironga nande tugatwara onyinkwa ekero korigereria babuna onyinkwa temira sa kunyara neringa ababare kitutu ekero bakorigereri bari korigereri epati yo mugusine korete ki eregaiga babwenete ko sega abantu ababa bamente erinde babakorere bakorire gasi nonyensirunga bakorire gasi naendo koranga bamentwe amatuko bamentwe bakore gasi erengiya nakubwa mono mbasegwe ne pati yo mugusi epati yo mugusi ne basege sana bakorera abananchi gentoki endo yakorera nkoteba ngepati ne basege oyo minto matiangi kurwekera swete eserekali okorire binte binge ebinge naende gagokora okoreire chikanisa cheito naende gagocha chipara uremire oigwiro rigereria stadium yaito kisiga yabeire ase chi stadium chiri chigotamburika origererie ntobwate bengi gaiga enene ebinto bindi abasande chiro origererie Rift Valley binde bimbikoreti mbiyo origereri bora buruguru chipara chitare ngororo yakorire kiyarabiri na sorista ogeto binarororo igekero kurigereri inga epatie abantu aba baguchigochoru kurwa upa baeguribaga nigo barasege tunakurwa iga bakore gasi kyagera to wanja baretere epati obusoku igekero abantu barororo n'abantu bakonyenyekera madam kwa kwande solicitor general naroro matiangi naroro anene mbabwato bwa matene kyameke kya UB nto chikurire kyo asobogale kabisa gocheka tukusokochi ase debate yetu saso mchara bwiri tukurero lakini Nyamira ngo majero gotebekana nani gebwata abo busaba ange bakore mirema serikali toro solicitor general matiangi ngo majero Nyamira mono abwate meri abantu abange bakororo barikire serikali bakonyire Nyamira kero cha kodiri gusiengima haiko ngani birengere byao enda iraniriri swari eringa tari Nyamira yo kabakonyire
bakonyire buno omugusiyase atilaji mbari korigereri inka Nyamiroka bakonyire mbaga kisi abantu baito origereria kero babuiru chikura kwenda bari bayegwekero korugusiga iga oyo minto bure buna babwetu mbachiete bakayugendoki bakayubiro neri bakwenda bakira bagosoka baganyenga kiye chikura naende bacha kubo mbari goteba maya bakore ne serikali igaba gusiba ito banyariro ko babagokonya no yo minto aserekera bwete nachieta akarumigwa egentari kuna goteberera lakini kero barumigu madam ngokonya baro mugusi at large gose bakwenda bakira na gwatebire na ningiye kwirira bachi bakira oroji ekigongo tebanga n'umuntu ogochora ikiagera ababande barororo beso kiri barorekanire nka bayirukende batemire gukora se bakunyara na noyo wokira neringa abantu baitumba ariko babori nk'emyaka yenga ikwarenge wachirenga ke yo kubori chikura ikiagera abande nkomanya barenga abantu abambachite bakayegwe gasi bagokora origereri bagocha bari sign ingakeri echikura bari sign bayeso arari baso asiasa nonye nyambati nabwatekero unabwe tunachieta akayegwe ntoki origereri no eno kioma babwate birogo neri bagwekenga kiye chikura bari sign bone kero bagocha bacha ese oli umwana inchi akororekana ngatabwati chinguru akotebukende gyonsi takumanya oboli naki amatukaya konye ninki ogokora bono yanyarekana nk'abantu babwate birogo usiyengima lakini bakirete batari gukwana ngabo sina bange bako basezerekali konde bawujibakira bawujibakira tuwaligereria aba babere solicitor general tuwaligereri na CS Matiangi na bubare we paye busiya na Susan Mochache ngorigereri warambano Mochache yeah yes Susan Mochache pianero abuna butoko ligereri abande konde mbaro lakini bakirete bakirete lakini barabuna ende nabo bare gocha sabantu nabano ntwaringo mochango kiyogo SDA ekero kwari kurigereri ngo yorengo ororo na CS Matiangi na Solicitor General na Susan abumba arengo ororo buno mugusi nekero kurigereri ngamba arengo ororo ababande bakoreteki bari gwesoki ngaigonge gasi yakero kwarangerigwe ambaro batete gokorera abananchi naende mbaro ororo batete gokora barabuboka abanyene bego kira kini batete korokia abananchi amatutu tigaritine 25 gucheso bochori bonne bumwako yuga kolenga nae urgency ya Kenya ne ariganeti gucheso bochori abo kororange ense ya Kenya ye ariganiri mono aso bochori nekero gotegerera ase aba bakoborie birogebi abange babo bayigwete nganga matuka ya erire chikura chiakwe naende kera matuka erire chikura chigo chiwakwa ne ntutwe kaba na inchi ne ntuntonyorera ibaga ryo kwira na gukora kigasi cyeito ikiagera siase yagerire abantu bakuboka mambi bagende para bagenda kuganyerera be bangamba bwati kigasi bagukora igo buna inche maoni yane onyibwete ngango amatuka yaikire chikora cyakwe bakoso abasoe naenda abande bayirane gukora kigasi cyabo cyamaboko irindo obutakati bocha Kenya mbe mono madam wada nyamiro kurwa na abande banyamira bakora kini nyamira ngo magire gukwaneka buna wose kero kuri Kisi county nyamira bana abantu bamujete na nyamira ni gere sub county ya Kisi na ngura ibure bagwana na nyamira tera akoreka bintu buya koma chikorekana ni gere sub county ya Kisi bintu kibita kero kurwa se county ya nyamira irinde na remo kibirengero ebukane county ya Kisi nyamira ineri swali libia nyamira terie sub county ya Kisi lakini magire gukwaneka na ngo ibure na sub county ya Kisi egento yakoera yakwaneka number 1 nyamira tewati no ene street asita iyo oragare nyamira otebenga nyamira nibwate uburimu ende mirenene ibintu biragare nyamira ugogwete para watebeye nero nyamira kwana nyabite mad
esemo ne chiovisi igasta yora so nyamira tebwati obureme kugari igere county nekero ya etaragari naba nyene bali barorore ndemero mbararuribaga abagori basoye bagore erinde nyamira ebenene bono nigo begimeretinga eye nyamira yaitu na ende kero tokonyora investors bagocha niga account yego kina bono nyamira nakiya kwera yarigereri bunga igerenke ikagera te okunyara kuyigari no etobwate nchire yemu okorigereri rogoro ekoti noere no chi office chire okorigereri mate polisi eroro bono to okonyara kugari nyamira igerenke lakini no n'abantu baokore nyamira abange babesi uri nyamira erenke nigo bagorete bakorukisi bagenda gukore yarari nyamira igo nujero komenya kwa barito kore miro nyamira komenya kwa ito kisi igo roje tere dibne me jano ko wendere nyamira ikero mo bisa kwa nyamira akobu ararega nanda aragere joteri jaga igo nyamira ne chiko gendera afu elia maguta ga kisi igo nyamira ne chiko gendera madam no imugaba nairo mokong nyamira abamenyi bali barororo abanyene ndemero bali babwate banchenga ko nyamira nko garere na bekugarera boka abanyene mbarancha origereri gokonyora oyo no manyene umugondo no manyene umugondo onye nto gwancha ko gare nye to gwancha gwikatwari gani abantabo ekero basoire nyamira eko ganene bekonyara konene ekiagera no nyena yese ino bantu barororo sarondas barororo tibakwagacha bonse lakini umuntu ekera akira nyorira asiga kwagacha omucyo yororekana bona abanyene bali barororo mbaranja ko aire abantu baisiko bakoreki banyora asayanene ngote abuna haene ambassador yekiama kya UPA ubu ambassador bomboro bibikira to ubu ambassador ni utukubuna umuntu ni gari ambassador ya Kenya asinsi ya Japani ose cha Japani ali ambassador ya Kenya ayubu ambassador ubu bomboro byobo kora yaresa ngo mwanchumuri yara omanyake madam intebune ambassador ya United Progressive Alliance epati yene yo musi ekero ya chete igotu asweta bagima rende ekero okorigereri igeko yani ne party yo morembe ne party ekoreta abantu amo nga tutasogeti abantu twesoki totebe na ki party yere na ende mbantu kiyachira mono to support abangina na youth inki kiagera youth bagocha ime to batebi obuya noko bamo totebi abangina baito obuya noko bamo bono nchebune ambassador ya United Progressive Alliance ntato tasogeti totebi abantu nge party ene yo mugusi esaiga yo mugusi bantu bakomanya chi party chire Kenya ne chinyinge ene party ya chire yo mugusi ebwate kerenge ekemo tokwaga che party yaito bunne saiga yaito uno momura otagete gosika kurumwangina aswaye agache mwaya nyomero nekera nyomeire mwaye tokonyoma tokwenda kunyomera mwamamo mino saiga tokogenda kunyomera saba murabandi nigo kwagacha mwao onyomera ororo ngobo sibore otwara obusibore bwo gukora ibintu bire mwao ingento bwatekerenga 2027 ntobasa gotenena korwa sepati ya United Progressive Alliance uno mugusi origereri nakwata no mugusi na bara jutumeke kya meki gochikori burayi wanne bwensi kya meke ngetumeke uno mugusi no mugusi na tenene korwa bwe kyairo kero kurigereri korubogere ebabwate party yo mogere omogero yero DM igakumuka tawa kaisiko na intubuno mugusi iko tuachiramo tuchake saiga yaito ekero tuachakire saiga yaito tonyore chinguru cha 2027 ekiyagera no etu ari kwa guchinguru ekibono 2022 nchiare gotokonya ekiyagera to kunyomera mwabande bana kitu arigereri buno mugusi tosoke totebi abantu nga omugusi achamo
ebekeamo ekere ebekiramo asoke nere kurumwaye tokunyara gotebi ng'a bono twakwendosiri tenena ng'ayo gotenena kuru madam katwenda kurigire liga kwata ne nere seiga yomugusi seigiye ni bwate candidates au kurigi birugo wetera ekiame kya UPA krotoka na sopa jori owane ntobwate candidates koruchinse au buna kisi ntobwate ebirugo korwororo abakurigi birugo abakurigi buna abayempu ntobwate oyo minto nchoke koruma taiga Charles nchoke korubonja ntobwate oyo mokuru kitutu jaje south ntobwate kitutu jaje south ne Eric Abuga Eric ntobwate Eric Abuga nonye ntobwate Embakasi Nairobi ntobwate ebiro ntobwate Mafoko musubati naru mugusi kuru Mafoka ari Machakos igo ntobwate birogo isko kumwe pati ya bakubona na nyaribo nguriya rwetera kema kurwa se kiameke kya United Progressive Alliance bona abakuriye birugo ngo swadura sobojire matuka twete ne 2023 betomire ebarokina mbabwato kubwa anga mbabwato diosa agwetera se kiameke kya UPA ekero to kurigereri mbagenderete gusoka otatiga ntomanyeti ng'abange na kibakirete bino bonekero kogenda notimugira ngo ntobwate oyo minto Isaac Atebe oyino omwana bwatebe oyo kabeire MP anotimugira ngo stroke borabu asama tukaeriro okorete gasingia igo nere tubwate kuruborabu naende nabo kororanga nagenderete gusabikura kurwa sabantu ntobwate oyo minto makamara kurubusamaru iyere noti bugo West Mugirango nere nkona gotemara sakunyara igo abantu bari torigerere timbarororo bako bamaite gusabikura bagusaba nande mbarororo bakirete lakini nga kero nkurigerere inkororanga ase pati yaita abantu barororo bagenderete gosoka gusabikura yes igo no Steve ari kando jini kiameke kya UPA kurwase body ya ibene kera kurigiro kubemsi Steve ari kano yo mobo torocho bo wikorwa sale korwase Kisii County nano yo minto Keva Morevu nere noaro yo mobo township ngori gyare kirogeke ndobwate yo nde korbo gyakumu koruku Eric nere nabatorocenga nabasa koire kirogeke ndobwata abandi korunyamache ari rogoro nabarabo nabakero tokora akora analysis yaito abantu mbarororo bari chinguru naende betumire gokora egasi kyagera egasi yeye nigo gochora koyekora igo bari banchire mbarororo basokire kurigia nandi nabaturoche ngamba nyore ekiameke kya UPA watebere nigo kerengete gochio matukare bosi makubirwe ne 2022 roche kyanyore tugocha ikyatangandiriye chabwango tangi bazi candidates yabange tangarangu siyerete abakandidate babe asikia kya UPA kyanyore tugocha kyanyore tugocha lakini asama tukaya make gyachire kyaimukire naende gyatwalira abantu una mono nkwanire Nyamira yaito Nyamira ntobwato gosemeringa nesokia aba MC wetani 10 korwase pati ya upa naba MC abambe mbasogete kuriya abato kurigereringa majority nechikoba Nyamira korwase pati ya United Progressive Alliance yes bono Nyamira ngwate abuna kiameke UPA magavana kurigari kwetera se kiameke UPA nande chibasu gose abara imbare maega ye kiameke abanyamira mbobo wake buna omonto kurigero kyo bwaniga gosugumwa nabara igete Nyamira tinka yereti onewensi ase patiare nabwato omonto kumusuguma togosoka yebwekeri ndokoreki nonya kero tokurigere nyambati nabwate ruto nari kuruma gokoreki kumusuguma ukumusira n'abantu baye bari kurwe enyumba yabo kumusira bari
tokorigereri Nyamira bune gavana yaito nere nabwate abantu be party bakokoraki bakumusuguma abantu ntubwate buna bao yominto muibirani nere tresara ye party igo kero basokire ukosoka bari biye erinde party yetu aregentoki etuare chinguru igo nere nko sirwari kurumagega toko bayebweka obayebweka bwikwakire I think kero yomo nabwate umuntu kumusira kurumagega yes nyaribonera gwate bukoryo bugabana agwetera se kiama kya UPA arabataira rende tinda atari guchikoira lakini arabataira igona ko tabone kiama kya UPA nge gutwara nguru korengana kirari koira chikura ekero kuborie kero gutwara ro gwasemeri nganko irore lakini arabataira rende madam kiara ebintu biribere oire gose toira nyari bontore no gwasemeri nanko irari kero geke ndokagere tinga na urwe kero geke Toria kurwa na wachirake yani encherene ndokagere tinga onde narona indora koreki nyari bonto taite ko irari na atakire ko eguchikure echiakore ikiagera twarorire ngano eno bokurumi bwarenge Nyamira bwakeire yes era abanyambatire kirugo ozire ne kirugo oire wetera sikiama kya UDA inumuna chi ambassador emogochi koena kibuna omwako goje emogochi kochenja abara ire birugo nani county yakisi usino DM yaira ose UDA nero yaira emogochi ko baena kibuna ngwandra murukora likia meke ende bachiko swasi kiama kya UPA yes buna omugusi na kuwa monekerora se wasoira se siasa ene mitite takeri kobo igo togo sabanga onyanyari botakwira ori oraire nero kubwatirana na aba barorore serikali ekoreki egenderere lakini ntobwato gosemeringa nyari bonaire yes ekiama ya for the people ngia kumetezana asoro gongorwa gusito karano numurayo lenge bwikiama ekyo omugakanya gusira simiro cha na irete meri na kwena kibuna none bya mebike ngo mbya bune tubiga swaso mo bwa 40 people ekiame kya UPA kerokyo ngi mota kere ko dende na inwe kire chinguru na 40 people ekiame kya UPA igo gya chire buna 40 people ya koreteki ya chete nonya kwamboli liswali nga na kigo ya nyore tugocha nekene nonya ya nyore tugocha ese yeikire na se yabwatire okoranga yabwatire omuriro ngonye tonyora chinga kitoye chake mapema nigo yarugocha kubwata gusiye ngima igo ninkagete nga enga kieri nonye Simeon nyacha abore tikorwa for the people ni gaba gusiba swete bonsi nonye ne mo MP orengo no mo MC orenge koru 40 people bonsi pinigo bare gosoa ubugambi ikiagere party yarenge yake yomugusi igonga na intutu arenge gocha koswa mapema angoboni gagusiye ngima nigemanyete nge party yomugusi nigerewe United Progressive Alliance upa igonga lakini ntore no gosemeri nga gochia abantu mbana komanya obuya bwe party yomugusi yes inkoratore kero bono no nechikure chigendete kwa kunkoratore no na barai kero ba goswa sensemeri entuarana no na sensemeri asimio ngiduru kwa ndonte gosina asimio to goswa no mugusi usengenya kwanza ngo ikaturau lakini inkoratore chinse mojinde buna ukambani karonzo ago jane kiama kya waiba kurujisa mwete bacha ne kiama ODM yaje ne kiama kya kurujisa ao lakini ntuno mugusi twasoira SMS liye keke nene wetera sino ne kiama kya upa kosi kiama kende kyo skuruzi epati ya upa igera asimio no ere ime une epati yemo eriye koba asimio na ende yeso ete umugima ya eke gimageso ete bano ime asimio kabisa yeso ete asimio no tore 20p epati ye keroko yerigereri eyaso ete mutinyo gatatu asimio Bono imasimio kiamek emoro erieta gose moro ko negotiate ase faida yomogusi tetura nda sumutumo como madam to koirana onte bie karotora ase asimio etoro ase faida yo komenta abande chinguru gose na inturi bagari tondero tetura nda sumutumo como ajumurire enda go tobwate karotore ne ambassador ya UPA to kwanana intomogusi ngaitoro jigo jigosio anega to keriko ba ase ri boerimo gochia sabako arebosi gotoska guirana tore enda go to mekarangel kia wetera namba era skin yao igorabo
TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikirundekerene nagokurendera chibicha chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asika koda ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Kubwatekana nobonye boito bwege kigetambe asensemo y'ebintu byogo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo tubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chunsi. Boigo tubwate chi ceiling fitting, chi cable au meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply barei ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechisemo chietanaine na bogo tutarira ime yomo chokisi asama gacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosi otu akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inye mara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingira ebirobu byestima bichi aina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Mbemono manjumuri kerondete kutubwati aneka to kwanda siasa na magendero kerali tukurero turina ambassador ya UBA as studio to kwanda igoro ye kiamekyo nandinga kirimedi nandinga kiaba Kenya bandete kwirobero je soba chorio bonne bu mwaka oyuga bemono asaba otana no bali me yumuroberi bwa obono kerondete to kwanda igoro ya siasa naro kuna mike korwa jinse majiri chomo gonjoro atano tore amo rioka kwani omagani as studio Fridah Nyanjama korwa jinse majiri chamutagara atano ali me ye studio korwa jinse majiri mira atano araturigirira atana UBA ne kiamakira konye omugusi kasi yaki korra kasi yaki ne area ore kare simba ya slogan yaki kasi yaki mama junior atano ali me yumrobelio Ensakia bono mambia Nelson Haji ne atano ali me yumrobelio Ensakia bono mambia Beatrice Kiondi ekeyige sala atano tumo balena no ali me yumrobelio Ensakia bono mambia Chofrey Donye atano mbure ningomogeni ekiama kia UPA ngakia kwa nominations chinkumanjiro na nabarabomba kwa nominations yabuya olinjofrey nere okobolia mangana yu olina amokaya atano nindo na injina onde asomorobelio mbabu atebye sana kromo kwera ine intubuno mugusinto chiko base serikali ekarotoroje nebisa kubinde birobiredi na kwewa amabaga oinere nabo agukwana oinolina makoli kefa awotebana no alime yomorobelio awotambye mona somogani bweli tukumo kwani motebye adutalire asejinse mechi chianya nkongo turakwanda iguru yaupa elinda toretera bagani bali batenete kia upa oyi Makori Priska Nyanchama awotana mbiamono ase ditko lero toendete kubaligeria asenjera ya bene ikiama UPA kiagera einero isaiga yomugusi tigatonye serete tororere gose ya bwenere tumaye kunyebuna egechuri oyi Priska awotana no alime yomurobelio karotoendete kwanda mbiamono omwanju muri genda gutuma uchumbe yawo ja studio karotorina Rose to kwanda igoro ya siasa na magendro anene karoto kumurogere byama bito byagusi madam lindu akwana litutanda somo tumongo aborana ikiameke ekerabara itoko enda sense media national cake ntubwateri bagorro witira sikiama gitu no bakwira ne ribori eringa ntubwateri baga ribaga tubwateri nene uno musi origereri kumagega ika umu skoituru na toeteri baga nekero omugaka orwa raira ari gutangase birogo niga tangase abantu bari atangase erinde baba mubwatisie ase serikali natangase wigirifo paranya kamwe ekiganje ge serikali akaenda randisi aka Sanjo na abanda akaba lakini tukitu mugusika kumutangaza madam umugusi embira atigete unabone umugusi ntubwate kerogo ekinaende togo chikolitein kerogo kyo yominto CS Fred Matiang ekinaende na kitubwate nkeri gosuka igongwa asekorwa ase batie yeito ya upa ekeroge kene yeito naende nabatoroche ngane yeito naende ntomentu ebinge naende umweskongwai na kwanire ngana ewe gento igokorubusi ntonyore party enene eyetogo chigo tokagerete nge kerogo kerieito tari tokagerete tomanyete nga ndokeritein nongwa enere na mentu igonto bene party enene korubusi ngonto semedina tubwate kwende igorali ntubwate ndagera naende ndagera tubwate igerengia ya bono ogusi egusi yaito roje tuerobeiri koswa se kiamekema osentu bwate getire kenene ekarato kuskochi bosio madam asari yake tutaite tuerobeiri neri nga uchumbe ntwayeretete kare umugusi aso esaiga yaye lakini kitu asokere no echinga kichiarire tuinyori umugusi nge saiga yaito nerei esaiga yaito ntobwate kerenga ya 2027 igokoruboniga
tobo mugusibu no mogere tari asogo itane bigocha totsirane rinde saigeye tuyagache wenere. Yes. Hero salimia mgeni, niko na nyinyi mpaka mwisho. Isaya Nyakangi agoteano alime yumurubelio andanda to gwatia senjire ndongi madam mwaka ya magega ntu alenge na for the people now tebi nande to kabesera ka to karana ebirugo abajumbe bachore tu abande bagaso serikali lakini kero kiabunu nariyo bugusi ya ko yumba nande UBA yengo semere kitu bwate na nero kuja sama tukaro kujibosyo te ko yumba eto tigero rigoro nto bwato go semeri nga UPA terigo chiko yumba ne pati enkongwe gochigo konga yo mugusi ekero abantu babekaniramo nabona twachakire iga koruta mangana minto ira nasesa iga yaito una abakamba barasesa iga yabo abagere barasesa iga yabo abayikoyo abasigisi na intu twachire buno mugusi egesa kwegeke lakini kebwato go semeri abantu abangaini ekera tokoro kwa bangaini mugusi no muntu bwoboire nande murigere likerenga kyo mugusi nko egware kentoki ekerogo muroche oyo minto maraga na ritaye korwa omugusi anyorete kerogo gekorete igo nanye toregesa lakini maraga niga etu kerogo kiri madam osi ni jinguru ebigari bya moete na masoma nabo yari kunyarekana baro basomete na ende mbarororo bamubwete lakini ndu anyorete kerogo gusitu ari kwegokeri nande twanyorire kya CS Matiangi nekine kerogo ego muno mugusi no torekesa kwegeke ntorigere iri buna abantu abangaini ekero tora abangaini go torabekana motuto gusana go chimaega go chimotuga iganto kobegesa kugekororekana iyo tudoro semeri na tujutuara mangana yogo semeri bono madam tora kwana na intumno mugusi inki geragara tote na osote bia mwanju torire na aso mabwasi miuro moja usaso mabwa Kenya kwanza uyubie ni gero mabwa Kenya kwanza ngigera ni gero mabwasi miuro moja ngigeragare mugusi aso mabwasi miuro la moja ndatebe nga umugusi tigasoe ase asimio inki kyayara nateba igo omorembe nuro ne chikure chitokora chikura cyo morembe ntotaiti chiburuburu echigo sarie binte bingi igo moina Kenya kwanza yarjibura urunjiro madam nonye nekero kurigereria abantu baro nigo kurigereria nabantu barereti yani barange bagira abuye gento gete ne chingu lakini ekero gocha muina nigo moremboro no botoere rubokorete nigo burororo muntu ogagusaba lakini asenare wanatumia nguvu igo egento ndate yabagusiba ito toiranega igasimio na kubwa mono una toiranire nyansa ngo chiterwa benefit igo togo chigo benefit nyansa ngima ikiagere ibintu binyare ko babigocha nyansa na nyansa ye no mugusi yakorete ki no mugusi yare igo mugusi omugima ngo sabanga so aimo mugima asasimio kero wasoiro mugima ndonyoro obuya go chimutwe bona ndu watebire na nyanza umuraibu insto tebe na rairo irire kirogo asoma bwasi miuro moja ndubona bagusina ndroje nyanza tujikonyo ibirogo wetani bine ekiare bisa kubinde mbiro rose jiri jono jina njiro ro madam nabongo teba ngantonyore wetani bibere uswetani bitu ntonyore binge igendo kiara na tenga ntonyore onyabagere mbakonyora mbabwate president umugusi nanyore na umuruya nakoreki nanyore ekero twanyorire birogebi nande ntokorerwa amagenderero amaye no ene chipara ntokorerwa amagenderero amaya kororekana sorry mwanjo muri gendra ko bamo na intoga to ende kwanda mangana asiasa na magendra ka rojo to ende kwanda inanga yomo gusiaro jigo jivosio aneka to kwanda sobo chori bonne bu mwako yoiga na chiko nyore gitali asia serikali osene kanene madamu yareni ya ne serikali ya simiro moja na ile bwato utulivu kudendo monto Kenya kwanza iskabu na eno je serikali ya Kenya kwanza na vera twara utulivu kudendo ndo bwati insemeri to gwa kerekoko kudende madamu yareni insemeri ya simiro ile kyari kema kya UBA no kira sensemeri ya simiro moja madam kwandira kwanana entonyole amabaga na boroje na tonyora amabaga ase serikali erabe totebe ya simiro moja amabaga ntonyole ase serikali ya asimio na mabaga into ya roche
kero kurigereri mono torocho yo minto CS Matiangi na batebinge kirugeke na keritein na boigo oyo minto ngwae nere na nyore ase bali torigerete nga kisi ne nyore na Nyamira ne koreki ne nyore lakini we apae oyo minto Matiangi aronsi are kisi ande Nyamira ntu arragusi professionals bakurawa nabarai ao amo abakabeira bakanzura abakuru asorongrosi bagoteabuna Matiangi atigarwa sekiro kentiria nabarai nabari bonsi bibari sebirugo bie serikali bajorduna jubiri batigarororo igo na no go support na batigarororo osabanyi babekwe kera serikali ndera rosi serikali ngaira soe sensitu yake abunda iraneriga ekero muguisaransa nkoro roisimore ya argument ikuba tangana igonto manyete biya mono neri tutakwane gochimenga bali ngokubwa mono yo minto Matiangi ndubate Matiangi solicitor general Susan Mojaje na abande mbaro ntumanyetenga bari tenye birugo byabo igo batigaroro korengana n'ibirengere batigaroro korengana n'ibirengere bitu byo mugusi batigaro nande ntumaitenga nabo bagutigaro aba barinde bagosoma bono igo batige gosoma ikiera bantu mbatangane to bisina nibandate gochikobo ikiera totena ni miaka 10 abagosoma batige gosoma ikiera muri cyo nyamabaga abunda iraniriga ekero wakorire gasi yao amatoke onaro none kero kwirira umwana kirasi igagosoma kerasomire akora amatemu kerakorera amatemu manyu umwana uyo nasome to stakoreteki intoge kwiraniri nekeiga bakorire gasi ekororekana naende twamanyire ngabaira ne myaka 5 naende mbakore gasi engiya iye kuimukereria rietari omugusi igoro nabo igona Kenya yonsi ya nonye basomire engaki yabo abasomire ngocha bari nonye siasa nebekogenda igo siasa ekogenda kulingana buno koreteki obwata maono lakini bagusimba bagote abaisikali bakwimurugana baraya barase serikali mbara bakonya ene bachite barombara bakonye goja igo ngakia bagusia abande barbatari korra magenderaya abakwemurungani madam mbare yabagusi baito mbaroro rutagete obekerwe bese koboko omanye kororekana na wakorireki wakonyiru origereri ebintu byakoriru nebigo chigokorwe tomachani totigere egasi nero eratigarire nchera unabono sironga gari toigwete ngamba taite kubeka airstrip ali sironga ekero egente kikiachiro industry back nerango bekwere sironga abu sironga ngikiagera onye tari aba batutanga ini mutwari ntware gokoraki ntware konyora origereri goetanana origereri mawawa nkobeka bare stadium mororo nga ebintu mbire bigocha takoganio ebukoboko rigereria amagenderera gocha amagenderera yaracha natokonye origereri SGR necha gwetari kongegendarari egende igonga usioro ridinto genderete kurwanireru namagenderera gokoraki agocha ya madam mwanandura kwana na ungotakiri kubiko mugusiamo ekiaere kia megi ajire kia UPA lakini mugusingo majire korekana na niga kwena na chikure cha guchya ndonzi ostarabe kwamo ngoyo takiri kubiko mugusiamo eraba arabwatana nekero tokoro nekero siasi gujoje ali tokori yo mugusi ngotakiri kutobeka amo buno mugusi gosingo takiri kubekingi ekingmeka yo mugusi igonda tebenga ase twekire boniga abatoroche nga oyo minto CS Matiangi nabwerere to gutwikangi kiagera ne rotanganira ari mutwe atobeka mu buno mugusi no ndoko tebangi emyaka gusenaki nabatoroche nga naisaine ora tobeka mu buno mugusi erinde to chamo korengere na ingiro jike motangete atanya go chama tobeka me kera tara cha tobeka muno mugusi ndoro jikiro monto kaotana ndoro jisimbarat kaotana ero monogeri ebo mugusi ndoro je mugavana bwe kaunti ya Kisii ose ya Nyamira kaotagete kaotana ero monogeri bo mugusi orojina ngigere temati nya tara cha denda be kino na barayamo ntoba gusoma go soere twins ntokagerete ekero gwasoire nyomba engeni nkoyebangole nkoiroregeka kuyebanga
One miaka 10. No ene kero kwa ibangire bono ya weneire igo gotenga bono ya weneire wansa kurengereria ibintu binde. Emiaka 5 oyo minto CS Matianya soiro bisieri kero kene nere nkotwara aringa maisugusu yo gokora igasi ya yerore kanegia nkagetenga ame perform so bwango igango sokare atotebi na kyo mugusi yako bamu. Yes. Nara kurukuno alidi nyaboka kuboli na mbori ngo madam intu uno mugusi gasi tuno gwakira barai bandi jingobi ningitora akore twake endere waka jingobi miaka yonsi usabarai batoretam kore ndingoi era odena mugusi no muntu gwakira barai bandi jingobi goto endere waka jingobi omugusi gamanyeka ino muntu bwato murembe na ende gamanyeka ine ngano muntu tari kolibweka tinkagere tingantu ake jingobi igo tutaite gosoka tutenga omugusira namo ari gichikura cyo murembe na enda ari gyo murembe ikere kero kurigereria isiko gweta bagusimba ari gusioka igo barense yonsi etano yonsi ya Kenya igo titori gochiwaka chinkobi nigo tutakeire tocha mori tangani tosemi gugoro yo mugusi kero twasemi gubuno mugusi na into tobwatane tokobwatana nkagetenga into twara barayi abange nende kero kurigereri boniga Kenya yaitu into chikonyora abangina abange asoburayi korwase counter assembly mbaka iguru igabangina ndabatebi buno mungina tito waka chinkobi twesoki kotebi abantu biya bwoko bamu. Yes. Eringwa daune kiama kia UPA nigo kebwate liosa ko jasa basubati mano osenigo ke koksira basubati asikiro Kenya mira ngimotara goteberende nyaribu achoro musubati ko birani metiai kuna mawadane kiama kia UPA rende ngebwate abasubati usira abasubati akero to kurigereria nyaribo gaisaransire asomwa koyo monenusu asebu nyamira une governor na bwate oyo mindoge sami ne vice governor bono ntorarora osenga babeire bobe ariko mubeka isiko achoro mwao igo ekero torengeti nganyaribo naire nachora abakungu abange kwabaji minister Nyamira na kulingana n'umuntu n'amasomo yakoreteki neringa nabakungu mbare soki batangase ngankuriki bari birogebi lakini ekerora soke kuri gitokurinwa yatingagire tinga norinwe na nyaribo tari omuntu kwegimeri no muntu daite koranga Nyamira yarorekanire tatageti obukuru kena okwa ekonyora omuntu ari kire county kago kolegasi akori omusara ekero nyariba arigerereti na ebegeta abantu iska bange kibesi karorekana abari mukonye batene ni bubana sana batarenge kuri emisara etene dera at least kiro motienyi konyora bari gendoki konyora bari kibesi ngaigo obokurumi bwarenge komo chikororekana obosiriri ngoro kona rangi mwako yo monenusu aberirari amentu na gesami nabo barakora igasiengia Nyamira abasembu wawo jasa basubati abatari gwetuma baganyete yo bya nomination biribye madam egara mwara diresaiga ngo ba advisory na gochibosi peso kibariye birugo osibagendere ko ganye birugo bya nominations ndateri abasubati ba minto iga ebirugo bya nomination na tubiganya na biganyumbi moko egumwensi abaraye we nabake tiga tosoke twetume gokora igasi buno obasubati ikiagero rigereri buya ene party ekotebanga abasubati barigereriwe n'abana abasaye bakore barigereriwe nkibo bakorigereriwe banyore rukigasi baokora na kubwa mono batebi buna kibara akore kigasi ekiasobuya so tiga tosoke buna abasubati twetume gokora gasi no moyo bonsi ekero wetumire gokora gasi nabo konyoranga no nyenya libali asaro okorigereirie kwanyora ngao wose ondo okorigereirie ikiagera siasa tebwatie nemiti siasa oliobu
nande oriobwa mokogenda nere mutabwati ngoyo bono ntwarenge nere ni no siasa ogokogenda noriobwa mokore gasi nere. Yes. Kero advice ya onene ujase abasae ke abasae na bwanene ke arama yeno ya UPA ni gere pigipigi na bora to manyobo imingi mwa bigete pigipigi lakini abasa bange barabasa nsema ya boda boda na kweligeria ingi barabura abatebi goro yabachori bu mwako yoiga na ndinga kibata keruwe toma na bora nyora mabaga ase serikali guchema tukaribushi kulingana una kwamba oliri swali eri arame ya itone pigipigi epigipigi otasogeti togo kore gazi korunsa abungo tebere kazi ni kazi inga nokora nonye ne pigipigi eyo kokora para wike kwendagera okoreki inga goika tuetome tosoke tokore gazi tumanye konyori getokori tokorara biche igonga ndate bya basaiba minto kubwa mwana abana baita bamura tosoke tuetome tokore egasi naende tebi abantu baitonga amapata itoga kurukurwa esekegeke unga otakoretie gasi tokoragera onya gokorara ni gorara regabu kigwikamara batubwati none giyo kwa abana iko kazi ni kazi baranyora ekekenene korarigie kege kobwate rindo ikerekerio gorete otagetekenene ekiara inwa se UPA ni gomo begete bigibigi ani ase upa mobegete bibi ase UDA bakabeke wirbar wirbar tabauti ne tirikube kumaguta bibi gobe kwira maguta yaskom igobon obwa matembore boko machikorakana na imogota kete kuchakerense kuchigoro no Kenya Kwanza leo de na bottom up intwe kuringana ne party yetu ya United Progressive Alliance ine party obomo na ndi party omorembe na omorembe togocha onye togoisaranso tebi ababa Kenya bono ntumo katoliki nga no ene pigipigi eri abantu bachaetenga abana baitonga bagutumika bube batakeire bamanye pigipigi eri egochakera no endagere ekuru kora asese ni no tokogendia togokobo ole gari onye koro omwana mokonye toramanya nkigentoki igo togochaka kurunsa togotira kazi ni kazi igo gasi ende onsi kugiche kwendagere kore kugicha toiba. Yes. Abara yabakuriye ibiruge birene madamu batoire jira namba chigo ikirania yokurigero gwetera sikia magyo DM tote biringo jaru ikirania bintogete na ruto boigo nabumara wacha koya bonzi ayoroje na ebirengere bino bose buna simiro moja Raila na chigo ikirani amagania ya tebiria abakenya buna chipromise je dira abakenya na chigo chikirani kachiba siyo chikoru karo maboko ngeta sensi yetu ya Kenya korengana ekero kurigereri otambe koro ugokina kwane na berire ase Kenya iga otambe umugako yo Raila ngo kwana ari bintu bikororekana nonya nekerari nge prime minister na temete gukora ekero kurire ria chipara chito gusi na riri ngakiri na ria kobe aroseti chipara munyore na gusintu abwate para ogende Nairobi biyorigereri chipara ere no buraibwa Kibaki chipara chiri buya gwetera asiraira yekero kuriyereri Raila binta akorire nabokororanga gochimotwa natokorera manene ikiagera tari gokora igenda getigere nchera chi promise chiaye ngo rorekana chirenga chikoreteki nchiro asenale tokoenda tuangainwa twatebunga chiraptobu nini na nini bitakoretiki bitaiyo lakini tindaroranga mugako yobeire kagotumaina ihono ko tena Raila tari murimo asikorangane birengere byao na nabara chikorta magendero nado gromo skero sino muralimbu yamono ase TV ya Ndizi TV kiama kia obomo bomogusi nomination chiabo nchia koretu ase sera yo borongo Antonyore amange ase na gwetera ekiama kia UBO yagorogoro nchawa yotokorwa bonyando bonjali mbiamono onjawa asoko bime yumoroberio kartona kwanda siasa nara korokuna ninje maiki mokaye nindo chena mbiamanda to kwanda igoro ya siasa na magendero mbiyati gomo gusia chamo ekarto kwana twakwana ase eriogi elimo buna ebisa kubinde ntoro chaba kamba ntoro chaba ikoyo amo nabagere nigobanda to kwana neriogi elimo ntumo gusi no morero twa
alimeti gose oima ikyokobori narogoro kuna Lydia Nyanchama otena mbiyondoje ngorwi bacho ni ngendete ko babwate asinjira erendonge ejina jigire chinga kyomugusi atakeri gukwana neriogi elimo UBA gose kechiko tokonya gujasa matuko alebosyo makinyakaya neraote abano ale ime prayo prafo ase amangana mwendete koreta ni gonde kurwa senze mochidi chanya burumba nyaburumbasi ngote ano onde ime yomurobelyo nande mbiyamono ngendete ko babwate asinjira yabeno mbiyamono majumurere ekarande tumebirengere byago cha studio ko kwanda siasa na magendro ime na isko oya agusi madam ekatwende tukwanda iguru ya siasa na magendro amabaga ntwate abana amabaga gwatana bali batigare asa amabagari Matiangi atachoriri ko ba omugwasiri nande ntugani namba gusi achorwikiro kende apart from ekyo bugwasiri go intano gosebo interior korangane birengere byo erasmati garasi kerugo kyoborendi bwe kia torera ba professionals ba tena tigara ali inki botoro de bana na aiwe ri bagalinde Matiangi natigare kiroge kinena bogendera totewanga nero guchigotigaro kikiaira ngotanga nero chigotigaro kuruchinga kechi asoete ase kirogeke entu anakorora busali ali sababu njaga tuchandire mangana irero ntu anakoyaigwa abantu mbagachire bacha nechipombe ngagete entu anagokoreki koyaigwa nonye nekero murigereria mangana aba nakuru niga ikororo naenda agakora egento gekororekana igonga erebwe ko monyene netumete gokora egasi naenda oyekorire asobwa minif naende yarorekanire igo ntoroche naende ntomanyete nga no atigarete kerogeke naende no agochigotigara yes Imanda mubugima bwa kongire toro siasa negendrete no gosere kori igoro ogosere okoro jingoire na baraya babe bachorwe totebena nyamira ntotegetinya nyari bachorwe lakini abantu boserire muntu ndo sere kruense mochorire rojo gosera ngochikoira tutwara baraya baya ababe ochiasa matukare bosio ogosera kwaretire omochando nakwananga amatukaya muroche tuya mwamboringa mwariganiri gokora obochori kubwa mono unainche igonda tebenga aringe kwera mbia ikiagera ogosera gwachandira abantu bantu mbari kurwa sichipara iko batayete baseru igagoseru noyo naendo yondo chomosera naendo yondo chomosera ekero tuikire ngaki yechikura kwanyora ngori okwaire chinyinge igo gotugute kura yawo tumaiti gosenko yere gosteruji gokoraki kwanyora epara bagotenga ki kura yane muke koreteki noere kobo amugu kotora choro murayo omuya bora sana madam kero manda magonya gosiba maji gatiga ngendera gosomba uchumbe je inujira studio na gona Brighton I agree with her 100% that in Asbio there are tremendous benefits e.g. the work done by CS Matiangi and Susan Mochaje see where they are supporting or you are there ne akwagiri kabisa I agree with her that the leaders forget digatuebe ali etire torigeri ayarebosio in supporting one party as united omogusi not all of us can be political leaders but the leaders support this and speak as one team move on mama oinya simgori sama jijanyanjwa otabone ni gaita banete birengere biao emia semia bona asimio ni hebwate amarama ya go cha saba Kenya mbiamono nya simia se birengere biao nayo tarato birengere biao naboko bitumo gotera se namba ira se skin ya ura bwende tuma utogosuka go chibosio karto ndete na mangana ya siasa na magendro sorgongo rogusi madam egendo kerwaro kwana igoro yoko sero gorcha ndo bandego serwa ose bachore sera ntenda tebya bagusiba minto choro murai ogoserwa kwabukire nande to choro murai okaba yechibese abange baito bayikire kero bayechori n'ekibese emyaka 5 tari gokora egasi mochiko moboro batengoma etena agurete chikura timwanchorete mwanyore emyaka 5 mokorera naende kagochikuirana naende chane chibese naende oba biri mwadete na gakintu amanyete igochoro murai takurigererio gosego ekara koe lakini make sure mwachoriro murai oyora akonye erinde gusiya iterorekane titoba buna abantu abariri togoseru gose kwagurwa
choro umurai kulingana buna akororekana ogokora egasi. Lakini mono bugimara mu bugima gwa kongiro muntu je ne kibese mugusiatige kibese ekyo osachire na ndachoro umurai bono yabeire karinga kibese nchiro lakirende ntogukana ogoseru ogoseru tigatoseru lakini rigereria nga umurai oyo naisaine na perform ngotokare chinga gichiganeiri ngokonya ari kiagero gochoro umurai igatanga na mutwe abatangire buna Musa akora abana ba Isiraeli na abatambo kingumbu ya Kanani igokogo serusera nturi gukana no naboko egukibesa lakini egento ntaite gokwanira abana ba minto tigatochora umurai ogokora egasi na gitoranyare gosuka umurai ogotoka umurai utari kuri miesimi ogotoka chinga kichonsi abara imbari miji simye gato kwenda so gato abachori bajira si assembly ose bajira si national assembly osando se bajira imbari miji simi na gotirie birore go bara imbai gwetando se mobere nabara nabarabuo tiba kero banyorire chikure chiba akeru nabana inchi moko batebinga mwagurete chikura kolegas yonye yabire party wachigorire kolegas yengia egere ochako erected tiechiriri raisi na kinonya twago nonye ntwakwete twarorire nga watumigete chinguru chiao gosoa no isaine igekero kwa irire togo bateinga nche mwa kada waisi mwa ngete chikura nigo nagurete kina kinda atebie abarai baito nonye gokugura hande so ikiagera nenchera kware kuri gyosoe nekero gwasoire kolegas iyerako ira gutangase bia ekera baraibiri na ba MC gosaba gavana kuma jitoro kora gisegi chikuma chikobasi cha assembly ao twarana yirira magendero ira na asorongo rwa gusi madam ngakira rwa advice no nekera baraiba chorirwe nakibata kiri korega sia somo kwe faida yomo menyi goso umwakikura onda kwanere kubwa mono asobra iwe county assembly na gavana ekero mwachoriru mwaikirari nimaite chisegi nko bachirorore sioriyo gutaiwana igavana atakere gukora na ba MC irinde gasierorekana se county bono onyo kuiwana nko iyo wikese yebe lakini bonko basabanga kero mwachoriru mwachire buna bono chitariki kianda bali murachorwe ni gavana irachoru mubwatirane gukora gasi irinde county cheito chia Busi chirorekane ngobomo bwo gusimba koreteki mborororo nakyo konyoranga ayo muntu igabane tari ko korega sieta buna akera aba MC barorire bako mwaka isko ikiagera barorire ngabana inchi mbache batubekera magoso ngantu akoreteki eno ebato chorete ntulie gasi igo ngusabanga igabana babwaterane na ba MC ekero mwachoriru mwakorera abana inchi gasingia mbia mono nara kuruguna kangina mocheje agoteana mbore madam atotebuyana ekiameke bono ni kyangu yubie tugure ke ukwando kini kyangu ekarotoro jana barajin samajinde tumaide jipatirita mbarabiaba tengo madam atoerera toteine ekiameke ni kyangu epati ya yomugusi ya United Progressive Alliance erense yo borai boyo minto amusinyaribo naende kaba oborai boyo minto CS Fred Madiang na Solisto geto abuna bwa barai be pati yo yes naro kuruguna Simeon ndibole Simeon atuti akobori na mbore madam ntobwate bya mabinde bina bya Kenya Social Congress Kenya bya mabya atati kengene ntobwate PDB ibya mebiro binga ibire mbiri bya mogusi ikiare bya mambiro atoroje bya mogusi ningi batare ko bwatanirwa ammo ende barosie kiamekemo ko bwo muntu nandago cyane kiama ekingao eneri swali ligia kana to korigereri Kenya National Congress kiarenge chama ya anyona uyo takoretiki utayo for the people yarenge ise yoborai boyo mtuse Simeon Nyachae kero kingi onde tiguringi abune turinga ya chube lakini ndobate kiama ya Kenya National Congress ikitene na Manson yo nyamwe ande ndobate kiama kiriete na atati kengere bire biko machikorana ne byagusi bire bari jipatirita
ngi oyakuboni ngi UPA tabwaterane diaba toroshi kiamekem bono ekero riswali eri riachire ndarira nerikuringana n'obumanyi bwana oboke nabatebi ng'a ntobwate ekerenga 2027 na ekere bati yachire neri ng'a tobeka omugusiamu lakini abandi madam babune ebyama byabo baso ase UPA ose UPA rabune so ase ebyama bibiri nakintaite kokwanera ng'a nonyembo kamba ntobwate musike Karonso mataka na Jaritingiru na ya maendeleo chap ya governor bono ekero kurigereria byame byose pino bikorete no bire nekero bakogenda amo kwenda baramo buna bakamba unabone ekero batagete igo bachiete bakaraso abake naende bakeba gatiga mbara koraki ngocha baramo buna bakamba igo byame bikoba byonsi ekerenga nkerororo turache gwikirana byonsi amo buna gentoki buno mugusi ne byame byonsi tukwana mangi gochi ya mbimana madam mbimana sokonyali bagalia gocha se studio boninga ni otebi mwanchu moleli lingana lyo mwere ne kerto ende kwere ni chasobo jero bonebu mwakoyo sali biribito byamyukire ndatebye umugusi omugima soro yontegererete ekero togenderete chingaki echichobo chone tokore chikura cheita somorembe na sobomo tito baba tangani bokorete buruburu lakini omoremboro rekane kero moremboro rekanire nande tokoro bachori bwaitu asubuya kubwa mono ningakire abaminto oyo minto sokoro korwe sise mbiyamo nasemereme miyogenderete gokora naende konya abantu yo minta berimose kuruma wawa oyo okorire nere gasi engia naende otenene korwa ase pati ei ya upa mbiyamo nasemereme miya oyo minto nyanchama koruitibo genderera erinde egasi engia erorekane na bonsi barimo okoriga ebirogo kurumanga gaiga oyo minto okeru mbiyamo nasemereme miya nekera abana abakwanire na oyo minto diuki omoti korukia abanyoru gasa gokorera abanta amagenderero naende kero mokorigia ebirogo ebi n'abantu bategerere naende mbabaigwe murigia ebirogo by'omorembe n'obwanchani naende onsi arorekane n'oyo minto nyaribo nda mugania ase oyo otegererete moteng'ati gasoke chingongo chionsi ekiagera buna naigure amaswali abori bwaiga bantu mbataite komorora okomorora nkoringa bamorore bonsi abasabe ekura igo oyo totegererete kubwa mono oyo minto nyaribo soka isikuchi engongo yonsi ya Nyamira odindo osaba abantu ekura naende bakorora ekiagera okugani nkorororo enaro ndatebi omugusi kubwa mono abasae baitu muri mwabo mutwaro omorembe andosi asimo gweta naende kero mwasereiru mutwaro omorembe timurwana erindo borai bororekana oborobia mbimana madam no toro kwanda sesa na magendra bana kwere na bara iskuditko lero nkiora kwanda sema ase edeke ase sekende yamo yoro yabo ibuli kwera bana skuru ekiade ningakia siasa tebwatengo masomo na siasa madam ase sekende yamo pia mono naenda ase ndabairaneri abategereri ba minto nani nchoyo ndano muibori kuirana abana babere kuirande yo keep 6 girls kuirande no yo mosironga na abande na nchengo bateinge kero tu yariganeti kuira abana baita school tuwaelimize banyar ko abagokora umukia ekiagera nabwo abarayi bamambia naende tobasemi batwara amaskani alias bare chiskuru basika barimu kiagera nkabona batusigete basika barimu ke barakora giuka no gosoma ntwe gasto batumete bagosibigwa baegwendagera yendo giuka bagokora no gosoma ikine kitora abatenga komo kwende skuru tubasabere bagende bakora umukia naende basome nabwo abarayi baitu bamambia Mbia mano madam asokonyali bagago Ndizi TV twakwanira mangana mangi gro ya siasa na magendero anase wa teori na mugusina atakero so asisa igayae endenere embrake gutu oswa mwaye osekara koreta kubateana na ekonomo takunyoma tari kunywomera mama mwabo
niga kunyomekera gajirisa ya igumo gusentu tato jam twagajisa ya ito to yekini sinjira ya bene mbemo no mwanji muri kar kwanya libagari ya bene na kwa watu morobiri twa wakire mbemo ne kar watu ma uchumbe ya ucha studio na tinge tikonya libagari go jisoma na wakire mbemo no tato tware litko ligia na ndoburiru bya me ya Steve ro bwansu musi yo ninga magaye kamera kone kuna mali gune chibicha ujira sinjira ya bene niga lenge John Kebati Nigeria ne Brighton Makori ngote ina agenda kuri ya Ndizi TV ne bwansu musi ime na isko ya usi bye bye Nendo ama igane tukiroko anachi Hemona madam